en dän Harn sien Hus. Wan june Nomes hia nich aula en dän Harn sien Hus bennen aunjeschräwen sent, oba jie sent hia aula welkom. Feelt junt tus, wie wellen läwendich sennen, soo aus wan wie daut soo meenen. Gott es goot un Gott haft ons jerat. Wie wellen daut wiesen, wie wellen en Worship gonen, wie wellen op sennen fa de Bootschoft, daut wie kjennen oppnämen un daut utläwen. Un wie wellen nu en daut Worship nengonen, em Nomen von Jesus. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, exaltado estás. You're almighty, never ending. You are holy, you are powerful, King of all things, incomparable. You are wonderful, you are so amazing. God, you are almighty, stronger, you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, you are so amazing. God, you are almighty, stronger, you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, we lift you high. Increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, eres increíble. Todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, exaltado estás. Oh, oh, oh. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble. schwoa. Diene Harlichkjeit brakjt aule Kjäden. Mie fäld Schulinj, ekj wia nich weis. Oba du namst mie, ekj lieed von Himmel. Ekj wia jebroaken, du best mien Heela. Diene Leew es de Loft, dee ekj odem. Ekj hab ne Zukunft, wan du mie sennen, du best de Rest, dee du. Want ekj rut et uk rut. Du best Jesus, en diene Harlichkjeit. Du namst mie aun, un ekj rut et uk rut. Du best Jesus, en diene Harlichkjeit. Halleluja. Dankscheen, Jesus, fa diene Harlichkjeit. Levanto un aleluya con el enemigo frente a mí. Levanto un aleluya tan fuerte que no hay duda en mí. Levanto un aleluya. Mi arma melodía es. Levanto un aleluya. El cielo peleará por mí. Voy a cantar. Scheenheit von Gott. Gaunz Läwen best du tru. Gaunz Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast aul läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy Spirit, welcome here. Just come and take this place. Lord, wie vetruen opp die, Jesus. Come on. Jesus, du best onse Hopninj, du best dee, opp wäm wie ons veloten doonen. Oh, Rabasela, Rabaha, Rabasera, Boso. Ekj dank die, Jesus. Ekj dank die, Jesus. Ekj dank die fa de Krauft Gottes. Ekj dank die, woo wie ons kjennen aun die länen un daut du ons oppnämen deist. Ekj dank die, daut Matäus sajcht, daut du nemst aule Sorjen von ons wajch. Wie kjennen ons opp die veloten. Wie kjennen ons no die dreien. Oh, Halleluja, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus. Holy Spirit, just come and come en dise Stow un du best utreinjen, waut doa fält uttoreinjen. Un openboaren, waut doa fält openboaren, daut Menschen woaren die seenen. En dise Tiet, wua wie sent, daut eensje, waut ons fält, ons fält Jesus to seenen. Ons fält Jesus to seenen un ons fält daut Licht to seenen. Soo waut Diestanis mott von ons wajchjedrekjt woaren. Because Licht, wan Licht äwakjemt, dan mott Diestanis veloten. Un doa dank wie Jesus soo sea fa waut hee doa es. Un weetst du, wan du hia best jekomen Menschen sieekjen, dan lot mie dit sajen: Komm un sieekj Jesus. Wan wie Jesus sieekjen, hee es nich schwoa to finjen. Hee es nich, daut hee sikj haft von ons wajchjedonen, soo daut wie am nich finjen sellen. Hee sajcht bloos, hee es soo precious, hee es soo väl wieet, daut wie sellen kjikjen, woo goot hee es, un daut wie sellen ons nennswinjen, wie sellen daut eefach seenen, woo goot hee es. Thank you, Jesus. Weetst du, krakjt nu jrod, wan wie doa unjen bäden deeden, dan sach ekj Kenley. Un Kenley es fa Mission jefoaren. Un weetst du, un krakjt nu jrod sach ekj, daut wie sullen fa dän nu jrod bäden. Ekj weet nuscht von waut Kenley derchjeit. Ekj weet nuscht von waut hee nu jrod deit. Oba eent es hia, ekj mott de Har sajen, wan jie aus Kjoakj fa dän sent, dan doot nu jrod fa dän bäden. Un ekj well han, daut jieda eena, wäa daut jleeft, daut de power of God kaun von joa Läwes veendren un beschitzen. Un ekj sach doa, wan wie bäden, dan doa jucht ne Wolkj, ne Wolkj, dee neem am om, soo aus wan wudd een Voda sien Baby, sien kjlienen Jung oppnämen. Soo neem de Wolkj rom dän un beschitzt Kenley. Daut es waut ekj sach, un nu jrod, wie krakjt nu jrod bäden fa dän. Ekj dank die, Jesus, daut Missionaries sent rutjeschekjt worden. Un ekj dank die besonda fa Kenley. Krakjt nu jrod em Nomen von Jesus. Wie spräakjen krakjt nu jrod Beschitzunk äwa am. Wie spräakjen, daut de Jesus, dee waut de Himmel un Ieed, de Gott, waut de Himmel un Ieed jemoakt haft, daut hee Kenley krakjt nu jrod beschitzen woat un daut hee am waut Broowheit jäft. Wäajen de ieeschte Kjoakj, daut eensje waut dee säden, dee säden, jeff, daut, Har, jeff dee, daut dee woaren broow sennen, daut dee nich woaren Angst haben, daut dee woaren broow sennen, daut Evangelium vekjindjen. Un daut es krakjt waut wie nu jrod sajen. Dankscheen, Jesus, waut doa passieren deit. Halleluja. Thank you, Jesus. God is good, amen. Soo, daut näakjste, wie wellen bäden hia. Soo, wie wellen besonda bäden fa de veloarne Menschen. Wie jleewen daut, dee woaren jerat woaren. Un ekj saj krakjt von dee aun jrod, wie aus Kjoakj, wie stonen ons toop un sajen, de veloarne Menschen woaren jerat woaren. Un krakjt nu jrod, Peeta woat bäden doafäa un stot aun doa un jleeft daut, waut doa woat passieren. Em Nomen von Jesus, Halleluja. Jo, häft dise Boards opp, krakjt nu jrod un Un hia sent Deel veloarne bowen. Un daut dee woaren jerat woaren, dee woaren frie woaren un dee woaren sikj Jesus Christus aus Herr bekjanen. Jo, soo aus ekj doa wia un ekj fruach Gott, waut sell wie doonen, daut de Menschen, de veloarne Menschen woaren noda no die komen, daut die woaren seenen kjennen, un wia daut bloos de Heilje Jeist säd, woo läw jie doa väa, waut kjenn dee aun junt seenen? Soo, ekj bäd bloos, daut jieda eena, waut hia bennen es, dee woat läwen fa Jesus, nich bloos jleewen, wie woaren läwen, waut doa gonen woaren, waut doa woaren Woakjen haben, waut to seenen sent, wäa du, Jesus, best, un woo du vondoag een Läwes veendren deist, woo wie woaren Broheit haben, un wie woaren gonen met daut, waut du ons jejäft hast. Wie woaren aundasch sennen aus waut de Welt es. Un wie bäden nu fa jieda eena, waut doa veloaren es. Dee woaren nich lenja kjennen wajchdreien. Dee woaren bloos motten sajen, Jesus es goot. Jesus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Doa kjemt kjeena nom Voda aus buta derch am. Dankscheen, Jesus, fa wäa du best. Wie spräakjen dienen Nomen äwa jieda eena, waut doa veloaren es. Wie spräakjen dienen Nomen äwa jieda eena, waut hia es oppjeschräwen. Dee woaren jeheelt woaren, jerat woaren, frie woaren. Dee woaren daut enseenen. See brucken de Taufe von Heiljen Jeist. See brucken gaunz frie jesat woaren. See kjennen gaunz frie sennen. See derwen nich noch met de Hoof jebungen sennen. Un Uagen nich, dee kjennen Uagen opjemoakt woaren. Soo aus Paulus sajcht, see sent noch en jewesse Hinsicht han blint. Wie bäden bloos, daut dee woaren de Uagen opjemoakt woaren. Dee woaren seenen, wäa du best, Jesus, woo goot du best. Dee woaren nich mea bloos kjennen seenen, waut de Menschen han jesajcht, oba dee woaren opp eemol seenen, wäa du best, waut du jesajcht hast. Wie woaren nich hieren, waut irjent eene Kjoakj jesajcht haft, sonda waut hast du aun dien Wuat jesajcht? Wie woaren trigj no de ieeschte Kjoakj gonen un sajen, waut sajcht daut doa? Doa woaren Wunda un Tieekjens passieren. Menschen woaren jeheelt woaren, Menschen woaren sajen, wie woaren daut Gaunze nämen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Halleluja. Jesus es soo goot. Un weet jie, wan de Nomes mau bät derchgonen, dan woat aules oppjeschräwen. Weet jie waut, doa sent Menschen hia bennen, dee jleewen aun eenen grooten Gott, wäa sikj aula woat bekjieren. Un krakjt soo aus daut jrods, wua wie vondoag aunstonen fa dise Menschen, daut dee woaren jerat woaren un frie woaren. Daut näakjste, waut wie bäden fa wellen, daut es fa de Jugend. De Jugend woaren oppwaken un de Jugend woaren daut gonen läwen, wäa see actually sent, wäa Gott dee jemoakt haft. In Jesus' name. Gott, ekj froag die krakjt nu, daut du woascht Erwakjunk schenkjen äwa ons Jugend. Ekj bäd, daut wie woaren Erwakjunk beläwen. Un aul de Veloarne, waut enne Sind läwen, waut sikj fellen met aul daut Beese. Ekj spräakj, daut doa Erwakjunk woat komen. Daut dee woaren Anointing beläwen. Dee woaren beläwen, wäa du, Jesus, best. Ekj spräakj, daut aul de beese Jeista woaren nu motten loosloten. Aul de Blindheitsjeista, em Nomen von Jesus, dee woaren motten flieen. Wiels dee haft kjeene Krauft mea aun ons Jugend, em Nomen von Jesus Christus. Un ekj spräakj fa junt, waut hia bennen sent. Wie woaren rom de Wenj gonen. Un de Wenj, dee woaren em Nomen von Jesus aunfangen. Un aule Wenj, spräakj ekj, woaren aunfangen. Un aule Wenj, wua wie ons blint hoolen von de beese Fient, wua wie ons blint hoolen von de Läajes von de beese Fient. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj, daut onse Uaren woaren too sennen fa aule Läajes. Un wie woaren horchen, waut de Heilje Jeist haft to sajen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Amen. Halleluja. Jesus es soo goot. Wie haben noch daut näakjste Leet. Bloos gaunz ons hanjäwen un froagen, Herr, waut west du, waut wie sellen doonen en dise Tiet? In Jesus' name. Un grande abismo entre nosotros, cuán alto monte fue escalar, un desespero volví al cielo, y en la noche te hice llamar. Ahí en lo oscuro, tu amor profundo cruzó la sombra y me alcanzó. Y el fin escrito, mi esperanza está en Jesús. ¿Quién imagina piedad tan grande, tan plena gracia al corazón? El Dios eterno dejó su gloria, de mi pecado Él se vistió. La cruz ha hablado, Halleluja. Worship team, you did good. Amen. Yes, come on. Jo, weetst, wan eena de Haunt sikj gaunz toorieten deit, that's okay. Weetst, wie woaren verwoats gonen, wie woaren nich kjikjen, waut doa nich schaufen deit. Wie motten kjikjen, waut doa schaufen deit. Weetst, de gaunz jratste Menschen, waut opp dise Ieed sent, waut de mieeschte haben accomplished opp dise Ieed, dee haben nich jefokust aun waut doa nich schaufen deit. Dee musten fokussen aun daut, waut doa schaufen deit. Oba de gaunz jratste failure opp dise Welt, dee haft jekjikjt, waut doa nich schaufen deit, un dee haft sikj doa bennen een Hus jebut. Ekj well junt bloos sajen, worship team, wäa emma jie sent, Evangelisten, wäa emma jie hia bennen sent, wan jie woaren junt een Hus buen, met waut nich schaufen deit, daut es, wua jie woaren bennen läwen. Du doafst sest kjeen soo sea to bejaumren, aus een Christ, waut sikj soo een Hus bennen buen deit, waut doa sajcht, daut schauft nich. Weetst waut? Opp dise Welt es nich aules jo un daut schauft nich aules soo aus wie wellen. Oba weetst waut? En Jesus es jo un Amen. Doawäajen hab wie onse Uagen no am oppjelajcht un wie kjikjen no am. Un wan wie no am kjikjen doonen, dan kjennen de Dinja passieren. Because ekj weet, daut soo väl kjikj wie un wie sajen, es daut opp iernst? Schauft daut opp iernst? Kaun et opp iernst opp waut Goodet trigjkomen? Weetst waut? En Jesus, dan kaun doa Dinja veendat woaren. Un wie sent soo dankboa doafäa. Soo, ekj well hia een kjlien bät bloos bekaunt moaken. Wie sent super excited to seenen, waut de Har wieda woat en 2025 doonen. Eena, dee hab wie jeseenen, dee haft Menschen reed jemoakt, waut to serven doonen. Un doa sent wie soo dankboa fäa, wan wie kjikjen en dän Harn sien Hus, wie seenen Menschen, waut to serven doonen. Un ekj well mie besonda sea, sea bedanken, waut väajen Friedach passieren deed. Wie sagen, daut dee stunden sikj toop un dee säden, dee wudden de Jugend halpen. Un ekj haud die nich jefroacht, oba woo väl Jelt wia doa toop jekomen? 6000 toop jekomen. Kloa jebläwen, na, wie hauden daut aula aufjetrocken, waut doa soo, waut see noch betolt hauden. Un wäm jinkj daut scheen doabie? Doo mol een bät soo, come on, come on. Un dee, waut doa aula serven deeden, dankscheen, waut dee jeservt haben. Daut wia super, super good. Un weetst waut? En de Jugend doa soo, dee woaren eene goode Tiet haben un wie woaren dee supporten, wua emma wie kjennen. Wan wie woaren somewhat en dee Näh sennen, daut wie woaren seenen, waut fa eene Arnt daut woat jäwen. Amen. Soo, ekj kjikj aul sea forward, waut doa woat passieren met onse Jugend hia wieda, waut dee woaren doonen. Un daut näakjste es, wie sent meist krakjt bie aun, bie ons tweedet anniversary. Wie sent super excited. Disen Moonat, uk Moonat, waut es et, de 31., dan näakjsten Moonat de 1., nä? Okay, hia haben see et hia noch. Dankscheen fa daut hia noch. Jie haben hia, see haben Profeta Aaron Barrientos, nä? Saj ekj daut rajcht? Okay, wie sent eemol en siene Kjoakj jewast, dee es en Torreón, and that was super powerful. Soo, wan jie wellen Gott beläwen un wan dee woat groote Dinja doonen, weetst du waut, wan du sajchst, well, daut kaun Gott uk goot onen Menschen doonen, dan sieekj mol, wua dee daut deit. Schmaut daut emma opp Ieed rom un kjikj, wua Gott woat onen Menschen waut doonen. Weetst du waut, Gott brukt Menschen, dee waut sikj hanjejäft haben. Un dit es bloos eena, waut ekj jeseenen hab, waut sikj haft hanjejäft. Un doa passieren Dinja, waut ekj bloos docht, Halleluja. Un daut es wuarom wie wellen junt enloden. Komt hia han un kjikj, waut Gott woat doonen derch Menschen, waut doa jo sajen. Weetst du, Gott brukt Menschen von die, dee waut een deemootjet Hoat haben. Daut es actually, de Diewel brukt Menschen opp dise Ieed un Gott brukt uk. Un doawäajen well wie junt enloden, lot Menschen en, un wie jleewen, dise Kjoakj woat gaunz stiew voll sennen. Waut sajcht see, stiew voll? Wuarom stiew? Wuarom nich gaunz bloos voll? Oba gaunz voll, packvoll, okay? Dee woat gaunz voll sennen. Un du sajchst, soo, daut woat aula Spaunisch sennen, oba wie woaren äwasat, dan haben wie noch mol irjentwäa nuscht Spaunisch kaun, daut es nich kloa, daut wie daut woaren. Okay, dan es et nu kloa, waut passieet. Okay? Jo, doa woat waut passieren, doa woat somebody waut äwasaten. Un ekj woa veauntwuatlich fa sennen, wan wäa emma daut doa woat, somebody woat daut doonen, okay? Soo, hia woat äwasat woaren, daut dee woaren Plautdietsch uk noch. Oba ekj jleew, daut dee kjennen aula soo väl. De gaunz powerful es, wan du uk äwen nich soo väl kaust vestonen, sett bloos un sie en de presence bie. Weetst du, sea väl, un ekj weet daut, wan wie en de enjelsche Kjoakjen wieren, wie kunnen dan noch mau weinich vestonen, oba wie sauten bloos un wieren en de presence. Presence bennen. Un horchen, un weetst du waut, un daut es waut du oppnämen deist. Soo, wie wellen die enloden fa daut, dan brucken see veleicht nich äwasat, wiels du denkjst daut aul räden. Soo, oba nu, ekj woa daut hia soo sea feine Äwasata bennen. Un ekj jleew daut gaunz rein, dee woaren daut doonen. Soo, un es doa noch waut toom, oh, un dan best jieda Morjen sie hia welkom, von Mondach bat Sindach, von Klock 6 bat Klock 7. Un ekj jleew nu, woa wie daut wada een Tiet rauf moven, daut hia unjen es, because wan ekj kjikj gaunz doa bowen es, daut haft doa bowen nich Rum. Okay, zemorjes sent mau een Deel waut to bäden doonen. Eent mol twee un eent mol fief. Oba weetst du waut? Nu woat et wada voll woaren, okay? So, I'm so excited. Oba Gott kjikjt nich no de Nummasch, Gott kjikjt no daut Hoat. Un wan daut Hoat jo sajcht, weetst du waut? Dan woaren de Nummasch veendat woaren. Oba du motst somewhere emma jo sajen. Un doa sent wie soo dankboa fa, waut doa passieren deit. Soo, es doa noch waut bekaunt to mie? Ekj jleew nich, nich? Soo. Un soo, oh jo, een Latsta, oh, daut well ekj uk bloos bekaunt moaken. Ekj docht, daut wia veleicht sea fein. Wie wellen dän 20. Juli, woa wie Kjinjadach han, daut somewhere, wan doa irjentwäa, veleicht haft jie lang ver waut plonen, jie irjentwaut, oba daut jie dan nich woaren waut plonen. Daut jie dan woaren aula komen, okay? Doa frei wie ons soo sea too. Sometimes, wan een bät ver es, dan weet jieda eena, wan een bät Plons haft, daut jie bät weeten, daut jie nich woaren Plons moaken to dän Dach. Woaren sea gooden Dach han. Un eemst, wie haben een bät en sea en daut Wuat nenkjikjen, waut daut vondoag fa ons haft. Un dan woa wie kjikjen, waut Gott woat hia en to doonen. Een Latsta, waut mie hia en soo sea een bät denkjen moaken deed, weetst du, emma wada, waut doonen Menschen, waut doa nich jleewen doonen? Waut doonen dee daut gaunz mieeschte? Wäa weet daut hia bennen? Wan du mol west irjentwäm weeten, wäa doa nich jleewen deit, waut woat dee daut gaunz mieeschte doonen? Waut jleew jie? Dee woat twiewlen. Oba waut woat dee to die doonen, wan een Mensch nich jleewen deit? Waut jleew jie? Daut wia mie interessaunt. Ekj läs daut hia un soo, un ekj sach, daut es soo kloa, waut vondoag passieren deit. Wäa haft noch waut? Weetst du, wan wie hia dit froagen, dan daut deit ons lota, daut moakt ons dolla aun denkjen. Waut deit een Mensch, waut doa nich jleewen deit? Waut woat dee to die doonen? Un waut woat dee no die komen? Waut woat dee doonen? Sea räden, krakjt, sea räden äwa am. Jo, krakjt, ekj sie noch eene Auntwuat. Wäa es hia noch? Saj mol. Waut? Dee woat am bieten? Okay, jo, daut es uk sea goot. Ekj jleew, daut kaun passieren. Okay, waut noch? Wiels hia sent wie Famielje un ekj well weeten, waut miene Famielje denkjen deit. Come on. Talen vedaumt, krakjt. Waut noch? Jäajen aun? Utlachen, okay, sieekjen no Wunda. Dit jleich ekj, dit woa ekj sajen. Waut sajchst du noch eena? Woo weetst du? Tja, dit es to hieren. Weetst du, dit es fein, woo wie froagen. Dan woaren de Menschen horchen nich aula. Schleepst du doa? Nu, ekj fruach, soon Mensch, waut doa nich jleewen deit, waut deit dee? Daut mieeschte, wan dee waut no die kjemt. Dee waut doa nich jleewen deit. Daut es waut ekj ieescht uk aul säd. Waut? Sea vetalen? Krakjt. Noch mea. Waut? Krakjt. Hechlen. Jo. Okay, okay, jo. Dit jleich ekj. Okay, oba ekj lua noch no eene Auntwuat. Dit es aula, dit haft mie aul sea denkjen jemoakt. We have the mind of Christ, not the mind of John. Come on, Johnny. Woo! Weetst du, nu woa ekj sajen, waut ekj saj, dit stemt aula, waut jie sajen, aula opp veschiedne areas, waut dee doa fa doonen. Oba eena, waut doa nich jleeft, waut ekj jeseenen hab, wan jie Johanes 9 läsen doonen, doa woa jie daut seenen, waut de Schreftjelieede un Farisäa deeden. Dee jleewen nich, waut dee dan deeden, dee kjeemen grulich sea froagen. Emma wada waut froagen, emma wada waut froagen, emma wada waut froagen. Een Mensch, waut doa nich jleewen deit, dee woat die emma wada froagen, dan hast du daut explained, dan woat hee lota wada aunkomen met deeselwje Froag. Un dee woat seenen, die faust to kjrieen, daut hee woat sienen Wajch kjrieen. Un ekj saj daut hia en soo bloos, een Mensch woat emma wada die waut froagen, un dee haft die aul ea jefroacht. Un dee kjemt wada no die daut froagen. Weetst du, waut daut es? Daut es eena, waut doa nich jleewen deit. Un daut es interessaunt, hia wia een Maun, dee wia blint jebuaren, un Jesus kjeem doa han, un Jesus heeld dän Blinden, un dee schmäad Blott, un dee muak met Schwiel, muak dee Blott, un dan deed hee dän de Uagen nenschmäaren, un dan säd hee: "Go wausch die", un aus hee sikj jewoschen haud, dan wia hee jeheelt, dan kunn hee seenen. Oba waut hee dan deed, dan must hee ver de Schreftjelieede un Farisäa, waut must hee? Hee kunn sikj ieescht froagen, woo passieed daut? Woo deed hee daut? Wanea wia daut? Aun Sabat. Okay, wanea deed hee daut? Dan must hee explain. Ieescht explained hee, dan kjeem Frescha aun un säd: "Woo deed hee daut?" Dan must hee wada explain. Dan kjeem hee toom dredden Mol un säd: "Woo deed hee daut?" Dan sajcht hee bloos: "Na, ekj hab daut aul tweemol jesajcht. Woo well jie nich sien Jinja woaren? Wuarom froag jie soo väl?" Un dan wieren see oppjetofelt äwa däm. Wiels dan wieren see soo doll, daut hee ons daut säd. Oba weetst du, daut es waut vondoag dän Dach passieet. Mensch, wan dee die emma wada froagen kjemt, doo nich soo domm sennen, dän daut emma wada explain. Because wan een Mensch nich well jleewen, du kaust die bleiwen räden, dee jleeft doano krakjt soo väl aus ieescht. Doa mott een Wunda Gottes passieren, es aundasch de Mensch, dee woat bloos komen un seenen die to threaten. Wan hee die emma wada kjemt froagen, sajen: "Du hast die daut latst jesajcht." Un dan woascht du die selfst von de Faul wajchhoolen, daut dee die nich woaren en de Faul nenbrinjen. Ekj saj daut bloos, Menschen emma wada, dee froagen mie, dee haben mie WhatsApp jeloden, dan sajen see: "Waut leest du von dit?" Un ekj weet nu aul krakjt, wan een Mensch mie en WhatsApp lajcht, wan hee mie een Bibelvarsch froacht, to waut ekj dee saul utlajen, ekj weet krakjt, wan hee mie froacht, to waut dee well haben, ekj saul utlajen. Wuarom? Toom lota seenen mie jäajen to komen met daut. Because dee jleewen nich. Daut halpt nuscht, wan ekj dee noch explain doo. Because de Menschen haben sikj entscheiden nich to jleewen. Soo doawäajen well ekj vondoag sajen, wan wie met dee schaufen, waut dee jleewen doonen. Wan wie met dee toop sent, waut dee jo sajen. Weetst du waut, dee waut dee jleewen doonen, dee brucken aules explain. Daut sent soone Kjinja, jo, eenjemol, dee komen no väaren, dee weeten nich mol aules, fa waut see sellen jebät haben. Oba dee sajen: "Herr, wan doa irjentwaut es, I want it. Come on, come on. Ekj kaun lang nich aules vestonen. Wan ekj saj, weet ekj, Gott, du best goot. Un du best soo goot, ekj jleew daut bloos, wan ekj woa no die mien Läwen, doa woat waut Goodet passieren. Ekj well mea von die. De eene Bibelvarsch kaun ekj nich vestonen, ekj woa äwaläsen. Ekj woa wada äwaläsen. Ekj woa opp Kjnees gonen, ekj woa dän Herrn froagen, waut meent dise Bibelvarsch? Un ekj woa seenen, waut et es. Un wan et sent wie met een toop, wellich kaust du wäm gonen froagen? Wellich kjenn wie ons om sikj uttuschen met daut? Oba wan daut ieescht es, een Mensch well die bloos utseenen, toom seenen, sienen Wajch to kjrieen, weetst du waut, dan woa wie bloos gonen, dan woa wie met dee schaufen, waut dee wellen. Amen? Moakt daut Senn? Hia saj ekj daut sea. Oba hia soo wada en Johanes 9, wan jie dän Kapitel äwaläsen, daut es grulich sea, I mean, opp iernst sea interessaunt, waut doa passieren deed. Doa wia een Maun, dee haud opp iernst, dee jleewd daut, daut Jesus Christus Herr wia. Jesus haud am de Uagen opjemoakt un dee säd bloos: "Ekj jleew bloos aun dän. Ekj weet nich, waut daut fa een Mensch es, oba eent weet ekj, dee haft mie de Uagen opjemoakt. Un wan ekj bloos wist, woo ekj dän to hoolen kjrieech, ekj wudd am worshipen. Wiels dee haft goode Dinja to mie jedonen", sajcht hee. Un dit es de Schreft, de Farisäa säd: "Well, daut mott een Sinda sennen." Un de aundra sajcht: "No, daut mott nich een Sinda sennen. Een Sinda kaun nich goode Dinja doonen." Well, de aundra sajcht: "Wan daut een Gooda von Gott wia, dan wudd hee daut nich aum Sabat jedonen haben. Dan wudd hee daut een aundren Dach jedonen haben." De aundra sajcht wada: "Well, wan daut een Diewelskjint wia, dan haud et nich kunt soo dit passieren." Weetst du, bloos froagen un froagen un froagen un froagen. Un om sikj, un dee jinjen nervös verwoats en Gott sien Kingdom. Daut es wuarom wie aus dän Herrn sien Hus, woa wie no Gott sieekjen, woa wie no am kjikjen. Wan wie nich aules vestonen kjennen, oba woa wie jleewen. Ekj kaun de Bibel noch sea lang nich gaunz vestonen. Ekj hab soo väl aun eenjemol Varschen, ekj hab weinja Hoa, wan ekj dee äwajeläst hab aus ieescht. Because mie felt bloos soo, doa es somewhat bie, daut es wua waut bie, un ekj kjrie daut doa nich rut. Oba weetst du waut, dan woa ekj dee nich gonen to Sied schmieten un sajen, woo woat ekj, well, dit kaun, no, dan sieekj ekj een Wajch, ekj, waut ekj dee well haben. Ekj weet, et mott soo kloa, daut wie en Joaren trigj, ekj jleew, wie, ekj well nich krakjt sajen, woo von Joa, oba veleicht 2016. Oba dan haud ekj eemol Stelle Friedach to Sinnowent de Nacht, haud ekj een gaunz kloa, daut de Herr haft twee, like, dreemol to mie met eene lude Stemm jerät. Un doa räd ekj, een gaunz luda Stemm wakjt mie opp de Nacht. Un dee säd bloos gaunz kloa un soo lud, daut ekj oppwakjt, nä, säd hee Matäus 25, Varsch 24 bat 30, säd hee. Un ekj weet noch soo kloa, waut hee mie daut säd. Un ekj wakj opp, dan säd hee noch eemol, Matäus 25, von 25 bat 30. Ekj hups opp, ekj jinkj de Nacht, medden de Nacht. Ekj neem miene Bibel, ekj läs daut äwa, un ekj docht soo: Herr, entlich haft de Herr to mie jerät. Un daut woat sea waut Goodet sennen. Un weetst du waut, dan wia daut waut, waut ekj nich kunn vestonen. Ekj saut doa, ekj flautad, ekj säd: Herr, waut meent dit? Sie ekj dee, waut dän eenen Cent haft unjajegroft? Wäa sie ekj? Weetst du waut, ekj läach un road un flautad, ekj fua opp de Stapen opp, ekj weet noch krakjt. Ekj fua een Trakjta om un foaren opp dän Wajch fua ekj, actually, ekj fua no de Staut. Mie wort soo, ekj funk soo aun to flautren. Ekj muak dän Trakjta em Park. Ekj kroop vom Trakjta rauf, ekj läd mie bie Sied de Reif han. Un ekj säd: Herr, sie ekj dee, waut dee haft dän eenen Cent unjajegroft? Wies mie, waut daut es. Ekj kaun et nich vestonen, oba eent weet ekj, ekj woa die worshipen. Un wies mie, waut daut es. Un ekj fua no Prädjasch, een un aundre, un ekj fua Menschen, ekj säd: Kjenn jie mie halpen met dit? Ekj well seenen, waut daut es. Oba weetst du waut, ekj haud kjeenmol soo, daut ekj säd: Herr, dit jleew ekj nich, waut du jesajcht hast. Eent weet ekj, bloos ekj wist nich, waut meent hee met dit. Un dan opp eenen Dach kjeem een Mensch no mie, dan sajcht hee, säd, ekj weet nich, aus daut aundre wia, aus daut somebody else wia, säd hee: Dit es fa lota fa dien Läwen. Klaus Wiens, come on. Yeah. Oh man, yes. Dee kjeem no mie un säd bloos: John, ekj well die sajen, dit woat lota fa dien Läwen sennen. Un dan docht ekj soo: Wow. Okay, dankscheen, Herr. Ekj wist bloos, dee haft jerät. Weet jie dan noch mol, wan jie somewhat ne sea ne Froag han, ooda jie han nich soone Froag aus ekj hia nu von räd, oba jie sieekjen no something. Un opp eemol somewhere sajcht junt waut, dan saj jie bloos: Wow, dit es et. Dit es et. Ekj weet et nich, dit es et. Un daut es fa mie daut wia. Un daut wia, un lang lota opp eenen Dach, bat de Dinja aula schroots jinjen, un Menschen jinjen, un Dinja waut aunjinjen, dan opp eemol säd eena bloos: Nu es de Tiet fa die. Waut woascht du met dän eenen Cent doonen, waut Gott die jejäft haft? Nu es et, aus du woascht oppjäwen, ooda aus du woascht Gott deenen. Un daut es, wua ekj must entscheiden. Wua ekj saj, well mien Läwen sajen: No more. Ekj woa nich wieda met Ministry gonen. Ekj woa, because daut feelt, daut schauft nich. Un dan säd hee opp eemol: Nu es et hia, sajcht de Herr. Woascht du daut eent gonen unjagroft? De Menschen sajen, du best to nuscht to brucken, oba du hast eent jekjräajen. Un dan säd ekj: Jo, Herr, ekj woa gonen, soo lang aus ekj läwen doo. Oba ekj well die bloos vondoag sajen, wan du nich aules kaust vestonen, jleew. Jleew. Wan Menschen rom die lachen doonen, Menschen rom die sajen: Dis Mensch, dee mott et doch, wie best nich aula nich toop kjrieen. Weetst du waut, soo lang aus du jleewen deist, es aules mäajlich. Aules es mäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Du jeist veleicht derch eene schwoare Tiet nu krakjt. Un du sitst ver diene Waunt. Un du sitst soo, du sajchst nuscht nich. Aus de Waunt, dee fält, daut dee von mie wajch es. Lot mie dit sajen. Jleew un see, woo goot de Herr es. Un de Waunt woat kjäwlen, waut ver die es. Ha nich Angst. Un go un doo daut. Weetst du, daut es soo goot, daut wie ons kjennen opp Gott sien Wuat veloten un daut wie nich doawen Angst haben. Amen. Soo, daut näakjste, waut wie wellen haben, wie wellen de Bibelvarsch hia äwaläsen un onse financial Dinja, du woascht veleicht sajen: Waut es dit met onse financial Dinja to doonen? Dit es krakjt, waut ekj hia soo sajen doo. Wan du soo best, daut aules nich weetst krakjt, waut et es. Weetst du, some Dinja, woo financial Dinja schaufen, dan wan du daut noch nich krakjt weeten deist, daut es nich, waut de Herr von die well haben. Dee well bloos haben, daut du saust Gloowen haben. Wan du Gloowen hast, dan woat de Herr kjeene Dinja doonen. Dee frajcht nich, daut du aules saust weeten. Dee frajcht bloos, daut du daut jleewen deist. Wan hia en Johanes 9, doa kjeem dee no däm, un dan fruach dee dän, wan dee ieescht, lota hauden see dän ut dän Tempel rutjekjlietat, because dee wullen nich haben, daut dee soo mank an sennen, wäajen daut hee daut jleewd, waut Jesus daut jedonen haud. Oba weetst du, eent es, waut dise Varsch hia soo bloos, daut waut dee deed, Jesus kjeem däm bejäajnen un dan säd Jesus to däm: Du, daut Baste, waut de Uagen opjemoakt hast. Jo, un frajcht hee: Wäa haft daut jedonen? Dan sajcht hee: Doa kjeem eena han un dee muak mie de Uagen op. Oba dan sajcht hee: Wan ekj wist, wäa daut wia, dan wudd ekj däm worshipen. Dan sajcht Jesus: Hia sie ekj. Dan bäd hee Jesus aun. Weetst du waut? Jesus woat komen. Wan du nich aules vesteist, oba saj bloos eent, wan ekj wist, wan ekj weet woo, ekj woa daut doonen. Un daut es wuarom wie vondoag wellen dise Varschen derchgonen. Un waut du kaust bloos sajen, wan ekj weet woo, un wan mie waut kloa woat, ooda wan ekj em Gloowen gonen doo, ekj jleew daut, daut dise Varschen woa sent fa mien Läwen. Amen. Soo, wan jie aula oppstonen, Jugend, de Henj uk aula oppstonen, wan wie aula oppstonen, wan wie dise Bibelvarschen äwasajen un daut jleewen, waut daut meent fa ons Läwen un daut gonen utläwen. Daut sajcht es dit: Brinjt daut volle Tieendel opp Bewoatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un proow mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen opp dän kaputt moaken opp hoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp kaputt moaken. Un saul et doa nich fälen, sajcht de Herr von de Armee, un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wäajen jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Nu, daut näakjste es fa dee, waut to seien doonen. Un dit woa wie ons bloos hia soo, kjikj, ekj well bloos em Gloowen, wada du woascht daut physically doonen. Oba kjikj diene Henj aun un dan läs dit äwa, dan beseeh die diene Henj, wäa diene Henj sent. Aus dee oppstreien doonen, ooda aus dee too sent, daut doa bloos kjliene Kjreemelkjes derchgonen. Weet jie, dit es hia sea powerful. Daut sajcht es dit: Denkjt doaraun, wäa doa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Oba wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Daut näakjste es daut, waut dee jäwen, un daut sajcht es dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Thank you, Jesus. Jesus, ekj dank die, daut wie kjennen opp dien Wuat ons veloten. Un daut wie emma wada kjennen ons aun daut noläajen, sajen, wie jleewen. Wan wie jleewen nich aules financial Dinja, wie kjennen dee noch nich vestonen. Wie weeten nich, woo daut aules schaufen deit, oba eent es, waut wie haben, daut es Gloowen. Jesus, du sätst, wan jie woaren Gloowen haben, dan woaren Boajch vesat woaren. Du sätst kjeenmol to Petrus un Johanes un de aundre aula, waut doa em Boot bennen wieren, daut dee sullen utfeajren, wuarom de Wint soo stoakj wia. Du sätst kjeenmol nich, dee sullen utfinjen, wuarom de Wellen soo groot wieren opp Mäa. Oba du sätst to dee: Hat Gloowen, dan woa jie seenen, woo groot ekj sie. Un Jesus, wie danken die soo sea, wie kjennen nich aules weeten, krakjt waut daut es, oba eent es, weet wie. Wie deenen een Gott, waut de aulmajchtich es. Wie deenen een Gott, wua wie ons kjennen aunlänen un vetruen un Gloowen haben, daut hee een gooden Plon haft fa ons. Un daut wie daut woaren kjennen gonen utläwen. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus, fa jieda eena, waut doa seien deit, jieda eena, waut doa trigjbrinjen deit, jieda eena, waut daut deit, waut dien Wuat sajen deit, daut du dee woascht bloos multiplyen un daut du dee woascht säajnen en äa Läwen, daut dee daut woaren gonen utläwen, waut du fa an hast. Em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. Yes, es Jeläajenheit to jäwen un Gott aule Ea in Jesus' name. Halleluja. Ekj saj hia bloos, jie Ties sent trigj von Belize. Un aul dee, waut doa haben metjeholpen, daut dee haben kunnen no Belize foaren. Un dee, waut ekj doa en Harn sien Hus en de Grupp nenn froagen, daut see wudden halpen. Weetst waut, soo väl, dee stunden sikj toop un säden, see wudden an halpen. Un dee haben daut kunt doonen, wiels wie bloos Gott danken doafäa, daut wie kjennen Menschen halpen. Amen. Haft scheen jegonen? Well, veleicht nich soo scheen jegonen, nich? Because wie haben een Voda begrowen, oba weetst waut? Doa kjenn wie seenen, daut wie kjennen eena dän aundren toop stonen un sajen, wie woaren halpen. So, welcome back. Un wie woaren wada dän Harn opphäwen. Amen. So, daut näakjste, wua wie eene Bootschoft haben von Teacher Ona Wohl. Welcome up. Wie woaren welcome heeten. Come on. Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es. Hee wia, hee es un hee kjemt. Jesus, wie sajen die Dankscheen doafäa. Un wie sent nu bie daut latste Kapitel von Reema. Reema 16:1 sent wie vondoag bie, wie woaren een Kapitel äwaläsen un horchen, waut de Heilje Jeist ons von dän Kapitel noch waut lieet. Waut jeft ons daut to denkjen, wan wie sent derch Reema jegonen? Nu weet ekj aules, nu es derch met Reema. Oba es een bät Tux von, doa es noch soo väl mea. Wan wie fuaz wudden fresch aunfangen, dan wudden wie noch wada lang nich aules to hoolen kjrieen. Daut es, waut Gott sien Wuat es. Gott sien Wuat es soo deep vestoaken, soo daut daut vestoaken es fa ons, soo daut wie daut rut kjrieen, waut Gott sien Hoat es. Un daut es mien Jebäd vondoag, daut wie woaren Gott sien Hoat kjanen lieren. Wie weeten, daut wie sent vejäft, derch waut? Derch daut Bloot von Jesus. Onen Blootvejeetunk es kjeene Sindenvejäwunk. Oba woo kjenn wie opp eemol bat doa komen, ekj weet daut nich. Ekj saj nich bloos mau, ekj jleew. Ekj weet, ekj weet, ekj weet, ekj weet, daut et soo es. Woo kjenn wie bat doa komen? Bloos derch dit Wuat. Jesus sien Bloot wauscht un daut Bloot, Jesus sien Bloot, daut wauscht un daut Wuat, daut openboat daut, daut et soo es. Wan wie dit nich han, wie nich weeten, daut wie daut een Grunt kjrieen von wie sent jewoschen, daut sent Twiewla, dee froagen emma. Emma, emma froagen. Un dan wieren et noch Schreftjelieede un Farisäa, waut to froagen hauden. Oba hungrije Kjinja Gottes, waut hia bennen sitten, dit deit daut revealing, openboaren, bestädjen, daut du best jewoschen. Du best vejäft. Du best een Heilja. Du best Gott siene Jerajchtichkjeit bekomen. Ekj sie nich mea oam, ekj sie rikj. Ekj sie nich mea krank, ekj sie jeheelt. Ekj sie nich mea veloaren, ekj sie jerat. Ekj sie nich mea eene Weis, ekj sie een Kjint. Ekj sie nich mea dee, waut nuscht weet, ekj weet nu, wiels Jesus weet. Daut es, waut daut Wuat to ons deit. Un doawäajen bruck wie daut Wuat. Un besonda aus eene Kjoakj toopkomen un kjikjen, wäa es Jesus, wäa dän Pries jetolt haft. Welkom, welkom. Wie freien ons, june Jesechte hia to seenen. Milton un Luella, wie freien ons. Yes, welkom hia. Oba jo, everybody. But wie haben nich everybody emma. Un doawäajen bruck wie aus eene Kjoakj Gott sien Wuat bennen to läsen, daut to äten un een Grunt to kjrieen. Wie kjennen nich Gott sien Wuat hieren un dan sajen, oh jo, un dan gonen. No, dit mott een Läwen bekomen, een Lifestyle von ons Läwen mott Gott sien Wuat bekomen. Because wan wie hia nich een Grunt han, dan weet wie nich mol woo to bäden. Soo lang aus wie ons soo feelen, ekj weet nich woo to bäden, met daut saj wie, ekj kaun dit nich, waut ekj hia bie saj. Wäajen wan wie ieescht hia bie weeten, waut jeschräwen steit, dan wudd wie emma bäden kjennen, rein emma. Because Holy Spirit deit ons rein emma denkjen halpen aun Wieed, waut jeschräwen stonen. Wie kjennen Wieed utspräakjen, Gott sien Wuat utspräakjen. Un wie doonen danken doafäa, wiels wie weeten, waut jeschräwen steit. Wie derwen nich mea onen Twiewel bäden, wan wie daut Wuat ieescht kjanen. Un doawäajen woa wie vondoag noch Reema 16 un dan ha wie Reema derch, dan woa wie mol seenen, waut de Heilje Jeist ons wieda woat lieren. Wua wie dan sellen han, aun Friedach soo owes. Un nu woa wie mol läsen Reema 16:1. Dit es een gaunz interessaunta Kapitel. Väle von junt denkjen veleicht soo, daut es nuscht aus Christen, aundre Jreisen, oba doa sent deepe Dinja bie. Woa wie mol horchen, woo Paulus daut hia deit. Daut interessaunte Dinkj es, daut et Paulus es. Paulus, de Maun, dee woat foaken meist aunjebät. Un väle Kjinja Gottes jlikjen dän väl dolla aus Jesus. Jesus es ver Paulus. Jesus wia ver Paulus. Paulus wist, wäa Jesus wia. Doawäajen es Paulus es dit. Wie jlikjen sea Paulus, oba wan et ieescht kjemt om daut doonen, waut Jesus sajcht, dan sent wie ons nich gaunz soo secha. Soo, wie woaren secha woaren. Varsch 1. Ekj low junt oba onse Sesta Phoebe väa, eene Deenerin en de Jemeent en Kenchrea, daut jie ar en däm Harn oppnämen, soo aus Heilje daut tookjemt, un daut jie ar biestonen, un waut emma ar von junt fält, wiels uk see es väle een Biestaunt jewast, uk fa mie selfst, sajcht Paulus. Jreesst Priscilla un Aquila, miene Metoabeida en Christus Jesus, woone fa mien Läwen äa ieejnet Jnekj hanjejäft haben, woone nich bloos ekj dank, oba uk aul de Jemeenten von de Heilje. Jreesst uk de Jemeent en äa Hus. Jreess Epänetus, mienen Jeleewden, dee von Achaia de ieeschte Frucht es fa Christus. Jreess Maria, dee sea väl fa ons jeoabeit haft. Jreess Andronikus un Junias, miene Frintschoft un miene Metjefangne, woone beriemde mank de Apostel sent, woone uk ver mie en Christus wieren. Jreess Amplias, mienen Jeleewden em Harn. Jreess Urbanus, ons Metoabeida en Christus, un Stachys, mienen Jeleewden. Jreess Apelles, dee bewäsen es en Christus. Jreess uk dee von Aristobulus. Jreess Herodion, mienen Vewaunten. Jreess uk dee von Narcissus, dee en dän Harn sent. Jreess Tryphena un Tryphosa, dee en däm Harn oabeiden. Jreess Persis, de Jeleewde, dee väl jeoabeit haft en däm Harn. Jreess Rufus, dän Uterwälten em Harn, un siene un miene Mutta. Jreess Asinkritus, Phlegon, Hermas, Patrobas, Hermes un Breeda bie an. Jreess Philologus un Julia, Nereus un siene Sesta, Olympas un aul de Heilje bie an. Jreess junt unjarenaunda met een Heiljenkuss. Von hia kjemt daut häa, daut een poa Sorten Prädjasch sikj emma kussen, wan dee sikj bejäajnen. Doa jreessen junt aule Jemeenten en Christus un doa sent dan väle dankboa, daut see nich doa Prädja sent. Ekj bäd junt, daut hab wie jeseenen, dit es nich een Vetal, dit doonen dee werkjlich, dee kussen sikj opp dän Mul. Ekj bäd junt, Breeda, daut jie no soone kjikjen, dee de Spolungen un Aunstoos veuasoaken jäajen de Lia, dee jie jelieet haben, dreit junt wajch von dee. Wiels soone deenen nich onsen Harn Jesus Christus, oba äaren ieejnen Buck, un derch glaute Wieed un scheene Räd vefieren see de Hoaten un de Onschuldje. Wiels jun Jehuarsaum es vespreet mank aule, doawäajen frei ekj mie om junthaulwen. Oba ekj mucht, daut jie weis wieren fa daut Goode un eefach fa daut Beese. Oba de Frädensgott woat Soton mank kort unja june Feet vekloajen. De Jnod von onsen Harn Jesus Christus sie met junt. Amen. Doa jreessen junt Timotäus, mien Metoabeida, Lucius un Jason un Sosipater, miene Vewaunte. Ekj, Tertius, dee disen Breef schrift, jreess junt em Harn. Doa jreesst junt Gaius, dee mie un de gaunze Vesaumlunk oppnemt. Doa jreesst junt Erastus, de Stautsvewaulta, un Quartus, de Brooda. De Jnod von onsen Harn Jesus Christus sie met junt aula. Amen. Wie woaren hia bat dän 24. Varsch läsen. Un dan woa wie mol kjikjen, waut Paulus jesajcht haft. Ekj jleew, wie jleewen, wie haben vestonen, oba wie haben nich. Et rät hia väl von jreessen. Jreessen, wie dankboa sennen. Paulus wia dankboa fa dise Menschen. Oba waut wie hia werkjlich finjen, es mea aus waut, wan wie daut bloos äwaläsen. Un wie finjen hia mank näajen, waut ekj utjefungen hab, vestonen kaun, näajen Frues äare Nomes sent hia oppjeschräwen. Un dan mea aul de aundre Mana, een Deel Mana. Un wie weeten krakjt disen Kaumf, en Kjinja Gottes, waut fa een Kaumf es, Frues haben een läajret Level, dee kjennen nich prädjen, dee kjennen nich dit, dee kjennen nich jant. Un dit kjanen wie aula, dit es ons aula sea bekaunt. Oba een Level, waut wie wellen, un waut mien Jebäd fa ons aula es, daut wie woaren Gott sien Hoat seenen. Daut wie woaren utfinjen, waut Gott sajcht. Nich waut Menschen sajen. Un wie froagen ons foaken veleicht, wuarom es dit soo vedreit? Wuarom denkj wie soo daut? Wuarom doonen Kjoakjen soo dit? Wuarom doonen jleewende Menschen soo dit? Wuarom? Because de Welt kjemmat sikj doa nich om, aus Frues prädjen. Daut sent bloos Christen, waut daut doonen. Wuarom es daut soo daut? Daut haft met onernieet Denkjen to doonen. Daut haft met Denkjen to doonen, noch emma unja de Fluch von de Sind. Waut passieren deed em Goaden Eden, daut von wua daut kjemt, doawäajen sent de Menschen soo. Un daut Dinkj es, wie räajen ons bloos wäajen een poa Dinja opp. Doa sent Dusende sent dise Dinja, wua Menschen noch emma unja een Fluch läwen, unja een Fluch denkjen, unja een Fluch rejieren, oba doa räden dee nich von. Dee räden von de Dinja, waut to seenen sent, waut an onmaklich sent. Wua wie opp iernst woaren motten endren, wan wie no daut Wuat wellen läwen. Daut es, wuavon jerät woat. Un daut es, waut oppjebrocht woat. Un daut jeft een grootet Debate. Un väle entscheiden sikj leewa, Menschen tofräd to stalen, enne Städ to sajen, Jesus bekjeem de Fluch. Soo, nu bruck wie nich mea de Sind. Un daut es oba, wua wie een Dach bat doa kjeemen, daut wie sajen, no, wie wellen nich some, wie wellen daut, waut Jesus jetolt haft, de Pries. Un jie sent aula, du west hia em Harn sien Hus sennen. Daut meent, jie wellen daut utläwen, dän vollen Pries. Un waut wie hia fuaz kjennen läsen, waut hia fuaz von Aunfank aun, krakjt es, wie sent soo bekaunt met 1. Timotäus un en Korinta, wua emma daut jeschräwen steit. Korinta 14. 1. Korinta 14. Von Frues sellen stell sennen, Frues sellen nich räden. Jo, daut steit doa soo jeschräwen, oba wie motten daut vestonen, wan daut nich en Kontext jenomen woat, dan ha wie väl mea sent daut vedreit aus bloos daut beides, dee beid Varschen. Un een Dinkj es, wie han ons emma bloos jehoolen aun daut. Wie kjikjen nich mol en Kontext, bloos aun dit Enj hia. Wan wie nu aul sest nuscht hauden von Frues aus bloos dit Enj hia, 16. Kapitel en Reema, dan sullen ons aul de Uagen opgonen. Dan sent wie opp eemol aul froagen, haft Paulus opp eemol doa waut jesajcht, waut von dee nich werkjlich daut meent, soo aus wie daut sajen. Because wie motten weeten, Paulus haft väle Froagen beauntwuat un väle Trubbels jeleest. Korinta wia eene Kjoakj, wua väl Aufjettarie aunjegonen wia, Hurarie, un dee hauden doa groote Trubbels, especially met Hurarie. Un Paulus es nich een Jesatzjäwa. Wan wie kjikjen no waut Jesus deed, doawäajen saj ekj daut väle wellen leewa waut Paulus säd deed aus waut Jesus deed. Wie motten kjikjen, woo deed Jesus met de Frues behaundlen, waut wia ver de Sind, waut passieed ver de Sind met Maun un Fru, woo wia daut dan? Un woo deed Jesus daut, woo kjeem Jesus? Toom friesaten, trajchtstalen, trigj doahan, waut Gott sien Plon wia. Doatoo kjeem Jesus. Met waut dealden de Jinja lota? Met aul daut aule, aule, waut doa oppjebut wia derch de Sind. Met daut dealden dee. Un wie han von dee some Varschen, dee woa wie dan nu perseenlich nämen, dee sent ons jeschräwen. Oba daut ieescht sajcht, Jesus es deselwja, jistren, vondoag un fa Eewichkjeit, dan läw wie en eene aundre Tiet. Some stemt krakjt soo sell wie daut doonen. Un de näakjste es, nu läw wie en eene aundre Tiet. Un daut sie ekj mie gaunz secha, dit es Papa Gott, Voda em Himmel sien Hoat, dee sajcht, lot junt openboaren, waut Jesus jetolt haft. Lot mie dän Plon trajchtstalen, soo aus ekj daut jewult haud. Daut es waut Gott sajcht. Daut jeft kjeen Maun one Fru. Daut jeft kjeene Fru one Maun. Daut jeft kjeene Kjinja one Koppel. Wäajen waut jleew wie, wan Gott een Gott es von Huaghet un Läajet Level, daut hee noch nich wudd han daut aundasch jemoakt aus met Maun un met Fru? Gott openboat sikj em Maun, dee openboat sikj aus Fru. Gott haft nich huage un läaje Levels aun sikj selfst. Wan du een Poa sitst, dan sitst du Jesus met siene Brut. Sajcht Jesus, du best läaja aus ekj? No, dee sajcht, ekj sie de Kopp un du best de Kjarpa. Daut es waut Jesus sajcht. Waut sajcht Paulus von Maun un Fru? De Maun es de Kopp, de Fru es de Kjarpa, sajcht hee. Oba daut es nich eena hecha ooda läaja aus de aundra. Wie spälen eene veschiedne Roll em Läwen. Oba wua sent wie eent? En Christus Jesus, doa sent wie eent. Ekj sie mie gaunz secha, Gott sett nich un kjikjt, wäa prädicht mien Wuat, es et eene Fru ooda es et een Maun? Jleew wie, Jesus wist aules? Dan wudd wie aula sajen, oh jo. Wuarom jleew jie dan jinkj Jesus no Samarita, wua wieren aule Juden doarom jinjen? Doa bie dän Borm, wua dee de Hua trafen deed. Nich mol eene jeweenelje Fru, eene Hua trof dee doa. Weet jie waut? Relijoon sach doa eene Hua, Jesus sach doa een Evangelist. Jesus kjeem nich froagen, woo väl hast du jehieet? Jesus kjeem nich sajen, daut Evangelium es fa de Frues weinja aus fa de Mana. Dee kjeem sajen, du best een Evangelist. Daut es waut Jesus de Fru doa sach, aus een Evangelist. Dee sach daut, wäa daut wia. Un Jesus wees de Jinja daut. De Jinja wudden sennen rom de Fru jegonen. Dee wundren sikj, woo sett Jesus bie eene Fru? Na, eene samaritische, wua de Juden nuscht met to doonen hauden, un on top of that eene Hua. Dee wia Level after Level after Level läaja aus de Jinja wieren. De Menschen, jo. Un doa saut Jesus reed, wan de Fru kjeem. Wuarom well wie nich mol daut huach häwen, waut Jesus deed? Weet jie waut, ekj sto hia nich to mie defenden. Wan et nich 16. Reema jeef, dan wudd ekj dit vondoag nich prädjen, waut ekj doo. Oba wäajen de Tiet, un ekj hab mie wada Reema to wälen, doawäajen mott ekj mie wälen von dit to räden. Ekj kaun nich verbie blädren. Ekj sie hia nich toom Uaren kjitlen. Ekj sie hia toom de heilje Woarheit lieren. De Heilje sent vedorwen, wiels dee nich de Woarheit kjanen. De Heilje vebieten sikj, dee strieden sikj, dee jagen sikj, wiels dee nich daut Wuat kjanen. Dee han Levels, wäarent Gott sajcht, jie sent aula eent. Oba waut wie von dit hia lieren kjennen, un noch een Dinkj von Jesus. What about wan Mary Magdalene bie Jesus siene Feet saut, de Hoa doa, de Tronen muaken de Feet naut, un de Hoa dreejen, dee säd Jesus, doot dee hia fuat, dit es ne Fru. Jleew jie, jinkj daut doa no de Israeliten, no de Juden, nu ordentlich too, daut ne Fru wudd aun Jesus siene Feet setten un roaren, un äare Hoa opmoaken un dan dee dreejen? Wia daut Ordnunk? No de Israeliten nu 100 Prozent Onordnunk, no de Juden nu. Dit es soo onordentlich aus et woaren kaun, waut Mary Magdalene doa deed. Jesus säd nich, doot dee hia fuat. Jesus heeld dee. Dee dreef de beese Jeista ut. Daut es waut Jesus to deed. What about ieescht Mary von Bethany, de Oil, daut Parfüm äwa Jesus jeeten deed, siene Feet? Wia et äwa Feet? Äwa dän Kopp. Wua, daut sie ekj nich secha. Äwa Feet. Anyway, es daut Parfüm äwa jeeten deed. Säd Jesus dan, see saul hia fuat? De Jinja säden. Judas jinkj et schlajcht wäajen daut Jelt. Judas säd, de Oame woa jie emma bie junt han. Daut waut Maria deit, es goot, lot äa daut doonen. Un von äa woat aulawäajen jerät woaren, sajcht hee. Dan sajcht hee noch von de Fru woat emma jerät woaren, sajcht Jesus. Jesus säd nich, dit es ne Fru, doot dee hia fuat un rät doa niemols von Frues, von Frues mott stell sennen. Jesus deed aulawäajen daut Jäajendeel. Un vondoag de Christen stonen sikj toop un gonen krakjt jäajen daut, waut Jesus deed. Un wan wie vondoag opp eemol trigj sent un wie sajen, wie wellen läwen, soo aus Jesus ons lieet, dan sajen see, wie läwen fa dän Fient. Something stemt nich. Something es ut. Wan wie woaren Jesus siene Wieed huach häwen, weet wie daut, daut Jesus sajcht, ekj doo sest nuscht aus dän Voda sien Wellen? Daut wia dän Voda sien Wellen, daut Jesus sull de Frues opphäwen. Daut wia nich Menschen Wellen. Menschen Wellen wieren jäajen aun. Dee wisten nich aundasch aus de Frues sent Sklowen, dee motten vekoft woaren. Dee motten Maun after Maun sikj hanjäwen, dee motten Kjinja han, dee motten soo väl Kjinja han aus et jeit, dee motten vekoft woaren fa een Pries. Daut es waut Frues wieren. Dit es waut dee kjanden, woo et met Frues omjinkj. Stalt junt mol väa, Lot siene Dajchta to sennen. Ieescht daut gaunze Volkj von Sodom un Gomorra rom Lot sien Hus wia un wull de Enjel de Mana rutjeholt han, Schaund driewen. Dan sajcht Lot, ekj hab twee Dajchta, waut de pure sent, hat dee. Wäa kaun sikj dit Läwen väastalen? Weet jie waut, wan wie soo bat doa sent, de Frues sent lady level, what about dise Sklowarie? Sent wie fa daut uk? Mana, well jie mea aus eene Fru, well jie gaunz trigj gonen unja een oolen Fluch? Wuarom well wie some un some nich? Daut waut ons paust, daut waut ons scheen hieet, daut waut ons schmock lat, daut well wie. Oba daut äwaje, no, daut es Hurarie. Weet jie waut, daut es Hurarie, wan wie twee Levels en Gott siene Kjarpa han. Mana un Frues opp een Deel. Daut es Hurarie. Wie deelen daut ut een, wie moaken Aufjettarie doavon. Oba wie driewen nich Hurarie. Wua wie, Heilje Jeist säd, moak miene Uaren op. Moak miene Uagen op. Heel miene Seel von Läajes, von Sind. Soo daut wie kjennen denkjen, soo aus hee denkjen deed. Ekj well noch eemol sajen, ekj doo nich mie hia defending. Daut es mien Krakjt endoont von morjen. 1000 Videos oppjemoakt sent von mie. Audios romschekjen. Daut es mien Krakjt endoont. Ekj sie wellich dän Pries to tolen. Wiels Gott haft mie jeroopen, nich Menschen. Wan ekj von Menschen jeroopen wia, dan wia ekj hia vondoag nich bowen. Ekj sie nich wellich disen Pries fa Menschen to tolen, doa sie ekj nich wellich fa. Oba fa Jesus dän Pries tolen, sie ekj wellich, wiels hee told dän Pries fa mie. Wan dit no Menschen jinkj, jleew mie. Ekj hab foaken jesajcht to Jesus, du weetst nich, woo scheen mie daut wudd gonen, doa setten, wua Jean nu jrod steit. Ekj wudd doa wellich setten. Oba weet jie waut? Jesus jeef sien Läwen han fa die un fa mie. Toom daut wie ut de Sindensklaverie rutkomen. Daut wie motten ons de Uagen opgonen von wäa wie sent en Christus. Jerajchtichkjeitsläwen läwen. Gott haft kjeenmol Menschen jeroopen, eena äwa dän aundren to kontrollieren. Un ons werkjlichet, fleeschlichet Denkjen denkjt oba soo. Mana sellen äwa Frues kontrollieren. Daut sajcht je doch, de Mana woaren ruling äwa de Frues en 1. Mose, nich soo? Un jleew, daut mott soo. Moakj wie daut goanich, daut passieet, daut ieeschte Sindach passieet wia? Daut passieed unja een Fluch. Wiels de Sind jedonen wia. Doawäajen passieed daut doa. Daut haud de Herr niemols verhäa jesajcht. Niemols nich. Dit passieed derch de Sind, daut hee säd, de Maun woat äwa die rejieren. Haft Jesus some Sinden betolt, ooda aule? Wie haben daut kloa hoolen, hee haft aule Sinden betolt. Dee haud de Fru äare krakjt soo betolt aus de Maun siene. Dee hauden beid jesindicht. Un wie läwen välmol soo aus bloos de Fru haft jesindicht un de Maun nich. Weetst du waut? Gott denkjt nich soo. Daut es een menschlichet Denkjen. Oba nu woa wie mol kjikjen, waut krakjt hia soo von, wuarom dit hia soo aum Enj jeit von Reema 16. Daut es butajeweenlich kraftvoll, wan wie ons woaren aunloten kjikjen. De ieeschte fangt dee aun met: Ekj low junt, oba miene Sesta Phoebe, dee eene Deenerin en de Jemeent en Kenchrea, daut jie ar en däm Harn oppnämen, soo aus Heilje daut tookjemt, un daut jie ar biestonen en waut emma ar von junt fält, wiels uk see es väle en Biestaunt jewast, uk mie selfst, sajcht Paulus. Soo, Numma 1, dit saul ons aun de Uagen opmoaken, wan dee bloos haud Bodstowen besorcht, Toilets rein jeborscht, Paulus schrift hia nich von Toiletborschten, waut opp eemol fält. Dee schrift hia nich, dee woat Aufwaschkodren fälen. Dee schrift hia nich, de Fluaren woaren schwiensch sennen, wan de Räajen schmoa es, dan halpt jie de Flua rein moaken. Dit es nich, waut Paulus hia sajcht. Wan daut meent, dan wia daut hia nich oppjeschräwen. Dit es väl waut deepa, waut daut hia sajcht. Dee sajcht, daut wia eene Deenerin en de Kjoakj un jie stonen doabie met aules, waut ar woat fälen. De Reinmoaka hia. Mott wie noch Schirm hia bekomen, stoot dee met aules bie, waut dee woat fälen. Weetst du waut, dit es een relijeesa Jeist, dee wudd sajen, jo, de Frues woaren en de Kjoakj deenen, dee woaren doa besorjen, dee woaren de Kjoakj Äten moaken, dee woaren de Kjinja drieech moaken un de Kjinja oppaussen. Un soo un soo kjlien, dan kjennen de Frues uk noch Liera sennen bie de Kjinja. Daut es waut von Paulus, soo sajcht Paulus hia nich. Jieda eena, wäa common sense haft, weet, daut dit hia deepa jeit. Dee rät von een Leida en de Kjoakj. Un sajcht, doa väle biejestonen, mie selfst, sajcht Paulus. Paulus wia nich een Reinmoaka, nich een Ätenmoaka, nich een Besorja. Paulus deed waut? Prädjen. Wua stunt de Paulus bie? Opp een Stage. Stunt doa met dän toop, nä? Nä, daut meen ekj nich soo. Daut schrift daut hia nich. Oba dee sajcht, dee stunt mie bie. Soo, dee stunt toop met Paulus. Dee deed daut selwje, waut Paulus deed. Un doawäajen steit Paulus hia fa dee aun, dee weet krakjt, waut daut kost, wan hee daut Evangelium prädicht, de Kranke heelt, de Doodes oppwakjt, de Lome gonen muak, de Blinje seenen, Schirm moaken, de Kjoakj wudd een jesinda Grunt haben. Paulus wist, waut daut brukt. Hee kunn daut nich auleen. Wie kjennen daut nich auleen dän Vision utfieren, waut Gott ons hia jejäft haft. Wie brucken junt rein aula doatoo. Un bloos dee, waut sikj unjastalen un sajen, met dee Vision kaun ekj metschaufen, dee kjennen een Säajen sennen. Un de aundre motten veloten. Daut es bloos waut schaufen dee. Wan dee woat, un daut es krakjt, waut Paulus daut hia jinkj. Dee, waut nich jinkj aun, wie woaren am veloten, wan hee hia nich oppjeschräwen haft. Dee kunnen bloos met dee toop schaufen, waut am biestonen. Waut am halpen, nich dän Doot bräakjen, oppbuen. Un dit wia soone Fru aus daut. Dee wia eene Fru. Un dee sajcht, see sellen dee halpen met aules, waut dee woat fälen. Un daut see de Kjoakj deenen deed. Wan dee de Kjoakj deenen deed, wan daut oppjeschräwen es, daut es mea aus Flua wauschen, daut mott wie kloa haben. Un dan Varsch 3 sajcht hee, un jreess uk Priscilla un Aquila, miene Metoabeida en Christus Jesus. Opp Enjlisch sajcht et fellow workers. Un fellow workers es mea aus bloos een aunjestalda Oabeida unja een Wieet. Fellow worker es toop schaufen. Krakjt daut selwje doonen. Daut es waut Priscilla un Aquila. Priscilla es de Fru hia un Aquila es de Maun. Un dit Koppel finj wie sas mol em Nieen Tastament oppjeschräwen. Un woo Paulus emma wada dankboa wia, daut dee deenen deed. Un jleew wie, de Fru es hia bloos oppjeschräwen, wiels daut wia de Maun siene Fru? Woo väl Nomes läs wie doa? Hauden dee aula Frues bie? Doa sent some. Hia sent een poa mea. Doa, wua dee emma sajcht, Priscilla un Aquila, un Varsch 7 sajcht et Andronicus un Junia. Un Varsch 12 sajcht et Tryphena un Tryphosa. Daut aules wieren Couples. Daut hauden aule äare Frues bie sikj. Un Paulus aunerkjant dee krakjt soo aus de Maun. Dee nemt dee opp un dee sajcht daut krakjt soo aus waut de Maun jedeent haft. Un waut hee hia sajcht, dee sajcht, daut, Varsch 4 sajcht hee, woone fa mie Läwen, äa ieejnet Jnekj hanjejäft han, äa, nich sient. Äa ieejnet Jnekj han see hanjejäft, sajcht hee, Jnekj hanjelajcht haben, woone nich bloos ekj dank, oba uk aul de Jemeenten von de Heiden. Priscilla un Aquila wieren een groota Säajen jewast aun de Kjoakjen von de Heiden. Daut wia een Poa, dee deenden äwareen. Un ekj kaun mea Beschriewungen von de Neeie läsen, jehorcht, waut sent de Meenungen, waut studieren de Menschen. Un dee sajen, soo es daut oppjeschräwen, es daut mearemol Priscilla äa Nomen es ver Aquila äa sien Nomen. Dee sajcht, daut es gaunz kloa, Priscilla es, haft jerät. Daut wia een Liera. Dee deed, wan dee jinkj ver, daut wia nich onbedinjt daut de Maun soo sea lieren deed, Priscilla wia dee, waut doa lieren deed. Un doa es een beschräwen von Priscilla, waut dee lota jefungen han, un daut sajcht see, dit, ekj woa hia opp Enjelsch, ekj haud hia opp Enjelsch, ekj woa junt daut bloos sajen, waut daut hia sajcht. Daut sajcht, dee han utjefungen, nu jeseenen lota, daut doa wia een Nomen Priscilla, waut en eene hooge, waut see held a position of tremendous honor in the early church. Doa wia eene Priscilla un dee haud eene position, eene Städ aun de ieeschte Tiet Kjoakjen, waut besonda em Ea jehoolen wort. Un äa Nomen wia jefungen, inscribed in Roman monuments. Un dee äa Nomen wia aun de reemische äare monuments, daut sent statues, daut oppjestalde Denkmols sent daut. Wan see wua waut oppstalen toom Aundenkjen, dis een dietsche Maun enne Staut, dän India enne Staut, dän Tarahumara, daut sent Denkmols, daut sent statues. Un daut es wua de Priscilla äa Nomen bowen jehaut han, en Rom. Toom aun dee denkjen, because dee haft eene groote Roll jespält enne Tiet ieeschte Kjoakj. Un doa wia äwen eene Beschriewunk, dit es nich jestampelt. Dee jleewen, Priscilla kunn Hebräa jeschräwen han. Hebräa hia em Nieen Testament. Dee sajen, wan see daut nu horchen un nu denkjen un nu studieren, von wua Priscilla kjeem, Priscilla wia nich een Jud, daut wia een Heid. Un soo aus dee daut jeschräwen haft, kunn daut sennen, daut daut kunn Priscilla jedonen han, Hebräa jeschräwen. Dee sajen, daut es een groota Teacher jewast aun de Kjoakjen. Dee haft sea jelieet. Un waut passieet opp eene Städ? Doa wia een Apollos, dee haud ekj mie ieescht oppjeschräwen, oba nu haud ekj mien Tablet hia nich. Ekj jleew, daut es een Aposteljeschicht, nich? Apollos haud de Lia to hoolen jekjräajen, dee wia brennend em Jeist, oba dee wist nich wieda aus Johanes siene Deep. Un dan sajcht daut wada, Priscilla un Aquila, dee hieeden daut. Dee räden nich bloos von dän Maun. Dit saul ons hia bennen kjlikjen. Vondoag, wan wie von väle Prädjasch räden, wan de Prädja Prädja es, wie räden bloos emma von dän Maun. Wie räden nich von wäa emma, wan wie mol sajen, wan Lisa un Hein hia Prädja wieren un Hein prädicht bloos emma, Lisa wudd niemols, dan räd wie von Hein. Dan räd wie nich von Lisa un Hein. Daut kjenn wie räden aul aun onse Kjoakjen. Woo räd wie von onse Prädjasch? Saj wie emma aun John, Lisa un Hein, Rick un Peter? No. Prädja Diedrich Worms. Prädja John Woll von Lebenswasser. Räden nich von Lorna un John Woll Lebenswasser. Wäajen waut nich? Wiels dee kjanen Prädja John Woll. What about Jacob Cornels? Ekj weet nich mol, woo dän siene Fru heet. Wäajen waut nich? Wiels dee prädicht nich. Wuarom jleew wie, Paulus wudd hia Priscilla un Aquila emma sajen? Un horch mol opp eene aundre Städ hia, en de 15. sajcht hee noch, es dit, wan hee von aundre räden deit, dan sajcht hee, greet Philologus and Julia, Nereus and his sister, and Olympas and all the saints who are with them. Dan sajcht hee, all the saints, aul de Heilje, waut met an sent. De Väaschte em Deenen, de Leidende, dee nanen dee bie Nomen opp. Krakjt soo aus wie daut vondoag han. Waut wudden see räden, dee von Tina un Johnny äare Kjoakj? Ea sajen dee, de Kjoakj von Apostel John Woll. Dee räden von Learasch. Dee räden nich von de Heilje, waut doa bennen sitten. Dee kjikjen junt veleicht von nich aun, wan dee junt hia han opp stage jeseenen. Daut sent uk krakjt soone Äwajeschoten. Oba dee räden von John un Anna Woll. Daut es von waut dee räden. Dee räden nich von junt. Daut es krakjt waut Paulus hia deit. Dee rät von Leara. Waut läs wie hia? Näajen Fruesnomes sent hia oppjenant. Un bloos disen Kapitel, wan wie nu sest nuscht aun nich hauden, dan sull wie woll opphieren met aule Sorten sajen, waut nich soo es. Amen. Oba waut krakjt es hia, daut dee säd, daut de Nomen wia nenjescribed, woo sajen see daut opp Dietsch? Nenjeakjst. No, daut es nich daut rajchte Wuat. Oba nenjeschräwen, soo daut et bliewen deit. Nenjetattooed. Nenjekrauzt. Un dan sajcht daut, un doa sent äwen, waut sajcht hee hia? Doa sent äwen Jräwa. Jo, reemische Jräwahaufen han äwen dän Nomen jehaut, Priscillae. Daut es bloos aundasch dän Nomen jesajcht, oba haft met Priscilla to doonen. Un eene tiedje Kjoakj von Rom, dee wort äwen, dee wia bekaunt met dän Nomen von Titulus von Saint Priscilla. Dee druach dän Nomen von Saint Priscilla. Un dan sajcht et, un äwa daut aula, eene Fru jenant Priscilla, wia jesajcht, daut dee wia vebrent bie äa Doot. Daut es waut met Priscilla passieet es, waut see jleewen, daut dise Priscilla es, von waut wie hia läsen, waut dee nu studieet haben, dee es, have been burned to death. Jo, dee haben see vebrent un soo daut es dee jestorwen. Un dee wia begroft, waut see lota han utjefungen, en de Kjoakj von Saint Prisca han see dee jenant. See, daut es uk bloos aus Priscilla, oba met eene aundre Utspräakjunk. Jo, waut daut hia noch jelat sajcht, daut sajcht bloos waut see utjefungen han, daut doa wia eene Fru Priscilla, waut eenen grooten Endruck jemoakt haft en de ieeschte Kjoakj. Un waut see jleewen, dee räden krakjt von dise Priscilla, wua de Bibel von räden deit. Soo, un oba een Dinkj waut ekj well sajen, wie kjennen daut hia, Paulus wudd nich han vedaumt, haft dän Nomen hia hanjeschräwen. Daut es aul gaunz, gaunz kloa. Doa sell wie nich mol äwa Striederie han. Ekj jleew, daut betolt sikj ons nich auntofangen, because bloos common sense brukt, dan weet wie daut aul, wuarom dee oppjeschräwen sent. Menschen, wua noch nich, wua waut sajen, waut hinja kaun sennen, dee doonen Kjoakj besorjen, ooda dee doonen dee Dinja, daut sent nich kjliene Dinja, oba daut sent Dinja, wua Menschen nich soo leicht von räden, wua nich soo leicht to seenen sent. Ooda dee Kjinjakjoakj Prädjasch, ooda aul dee, dee woaren nich soo leicht jenant woaren, wan dee sea groote Dinja doonen. Soo, un doawäajen weet wie, wäa hia oppjeschräwen es, wieren leidende Prädjasch. Leidende Evangelisten wieren hia oppjeschräwen. Un noch een sea interessauntet Dinkj, Varsch 7, waut hee hia sajcht, jreess uk Andronikus un Junia, wieren, daut wieren een poa Lied. Un dan sajcht hee, my countrymen and my fellow prisoners, wieren, daut wieren fellow, dee deeden met am toop ensetten, sajcht hee. Wieren Fru un Maun beides, wua de Fru haben must ensetten, wan bloos de Maun jeprädicht haud. Gaunz for sure nich. Wan de Fru bloos haud tus Äten jemoakt, Kjinja besorcht un jebät haud fa dän Maun, soone Fru wudd nich en prison sennen. Paulus deed Frues un Mana wajchschlapen, sajcht hee. De Frues, waut tus Kjinja drieech moaken, Äten moaken, schlapen see nich en prison. De Fient, dee jleicht dee Menschen nich, waut doa Jesus prädjen, okay? De Fient es jäajen Jesus. Wiels du een Jesuskjint best, es dee jäajen die. Aus Maun ooda Fru. Un wan du woascht Jesus prädjen, dan, you know, dan best du opp de Lust. Dan haft dee die opp de Lust. Dee well scheeten, wua emma dee kaun. Un daut es dän krakjt endoont aus Maun un Fru. De Fient kjikjt nich aus et Maun ooda Fru es. Daut es dän krakjt endoont. Sent wie jäajen sien Rikj, doa sie ekj bloos jäajen, daut es aules. Jesus sajcht, wäa nich met mie es, es jäajen mie. Soo, wan wie nich met am sent, dan sent wie jäajen am. Un dee, waut jäajen am sent, brucken nich en prison sennen. Un hia musten Frues uk en prison sennen. Soo, un noch daut aundre Dinkj, waut Varsch 7 sajcht, un dan sajcht hee, who are of note among the apostles. Doa wieren een poa Lied, waut mank de Aposteln jetalt worden. Jo, veleicht mea aus 12, nä? Nu hab wie mea mol een mea jefungen aus 12 en de Bibel. Aposteljeschicht 14, 14, saj ekj rajcht? Doa wia Barnabas Apostel jenant. Dise worden mank Aposteln jenant. Soo, dan sajen see, bloos 12 Aposteln sent oppjeschräwen en Openboarunk. What about wan dien Nomen uk oppjeschräwen es en Openboarunk? Best du een Kjint Gottes? Sajcht bloos 12 Eltestasch wieren doa. Wan du een Eltesta best, best du een Eltesta? I'm just saying. Wie woaren motten deepa denkjen. 12 Eltesten, 12 Apostel un 12 Eltesten, dan gonen wie kjeen Finja opp de Näs un sajen, jeft bloos 12. Oh, daut es de Eltesta, daut es de Eltesta von de Jemeent. Oh, dee haud nu nie een Eltesta jewält, haud jie jehieet, daut wie jung Friesen. Dee haud nu, oh jo, jo, morjen saul Eltestawol jäwen, un wie motten seenen, wäa jetroffen woat. Steit kjeena un sajcht, jeft bloos 12. Aus de Apostel trigj toom Läwen komen, jeft bloos 12, sajcht de Openboarunk. Daut es Tiet, common sense to brucken. Em Jeist mott wie läwen, un dan sent noch soo väl Dinja soo eefach oppjeschräwen en de Bibel, daut et common sense kaun et vestonen. Aules waut wie brucken, bloos stoawen, daut es aules. Daut es nich schwoa. Bloos stoawen, bloos doot. Un dan woa wie uk jleewen. Oba soo lang aus ons ieejnet Ekj jäajenaun es, weet jie wuarom wie soo daut doonen? Ons es daut sea onmaklich, wan Mana opp eemol sellen nich mea aun Hurarie denkjen, wan eene Fru prädjen deit, ooda Worship leiden deit. Dee saul doa nich sennen, soo daut ekj nich vesocht woa. Weetst du, wan du vesocht woascht, woa bloos frie. Jeit je väl scheena frie sennen aus emma wäarent wajch oppaussen, wan wua eene Fru jeit. Wuarom west du nich bloos leewa frie sennen? Bloos frie woaren un dan kaun de Fru Fru sennen un Maun Maun sennen. Jesus kjeem toom frie moaken, nich toom beharschen. Bloos emma wäarent wajch haulf en de Sind läwen un haulf nich. Jesus kjeem frie moaken. Un weet jie daut, wan dee hia bowen stonen un sajen, oh, wan de Fru prädicht, dan motten Mana sikj doa, weeten dee sikj doa nich rut, un dan veleid wie de Mana. Dee Maun, waut doa bowen soon Prädicht haft, sikj selfst utjepludat. Wua hee bennen läwen deed. 100%. Rein 100% haft hee sikj selfst utjepludat, wua hee bennen läwen deed. Oba jo, wie haben hia eene groote Rieej Mana, waut doa kunnen testifyen, dee sent frie jeworden von Pornografie. Wan jie Help fält, komt nom Harn sien Hus. Daut es Help. Doa doo wie Diewels utdriewen, von waut doa sea Frues jlikjen. Wie kjennen lachen doaräwa, but it's not funny. Daut es eene Kjwälarie fa de Mana. De Mana woaren jekjwält un de Frues woaren jekjwält derch daut. Aule beid woa wie jekjwält derch daut. Un dan woa wie bloos de Frues bedrekjen, soo daut de Mana kjennen frie en Sind läwen. No, no. Ah. Jesus säd, ekj sie jekomen toom frie moaken. June Jedanken wauschen, dee ernieren, denkjen soo aus Christus denkjt. Jesus wia 33 Joa un haud noch never eene Fru jehaut un haud kjeenmol jesindicht. Soo daut meent, dee läwd nich en Pornografie. Daut meent soo väl, dee wia frie un wie sellen soo sennen aus Jesus. Soo dan es daut mäajlich fa Mana un Frues frie to sennen. Gaunz mäajlich, ekj hab een Maun waut daut testifyen deed. Dee haft Joaren en Pornografie bennen jeläft. Äakjeljet, disgusting Läwen haud wie. Äakjelt mie noch, wan ekj doaraun denkj, mie daut noch well noschlapen. Oba dit es waut Sind deit. Because Sind es nich tofräd met sikj selfst, dee well emma dän Näakjsten doa nenn haben, toom sikj rajchtfoadjen. Na, wie sent je bloos een poa Lied. Woa frie, wan jie aus een poa Lied toop bennen läwen. Because frie sennen jeit grulich sea, sea scheen. Dee, wäa daut kaun testifyen, dee weeten, woo scheen daut jeit frie sennen. Jesus sien Bloot haft ons jewoschen von de Sind. Un daut Wuat, daut bestädicht daut. Amen. Wie wellen bloos loten Erwakjunk utbräakjen. Wie wellen bloos mol Gott loten Menschen leewen derch ons. Dee bloos mol soo sea leewen, daut ons daut een Krakj noont es, waut dee sajen. Dee bloos mol soo sea leewen, daut Mana un Frues kjennen frie woaren. Dee mol soo sea leewen, daut dee woaren sajen, dise Leew, dee kaun ekj nich mea jäajen. Wiels Gott es Leew. Daut jratste von aules es Leew. Soo krakjt endoont woo sea wie prädjen kjennen, krakjt endoont woo sea daut dan nu rajcht un oajch es aus Frues prädjen, oba wan wie nich Leew haben, dan sent wie em Trubbel, dan haben wie nuscht. Aul dee, waut doa jäajen stonen, räajen sikj opp un waut nich aules äwa, waut Frues kjennen nich un waut dee kjennen. Weetst du waut, dee fält bloos eemol Leew to beläwen. Eemol Leew, dee woare Leew, waut Gott es. Dan woaren dee frie woaren. Dan woaren dee aunfangen to seenen, soo aus Gott sitt. Un noch daut näakjste Dinkj, wua wie vondoag haben, wäajen waut wie soo derchenaunda jeworden sent, wie deeden bie eenen Boom sitten von rajcht un oajch. Bloos plekjen, dit es rajcht, dit es oajch. Weetst du waut, daut wia oajch, von dän Boom von rajcht un oajch äten. Dee sullen daut nich. Vondoag hab wie een Boom vom Läwen, wua wie sellen von äten. De Boom, waut doa Jesus es, waut doa 12 Joa, 12 Moonat daut Joa Frucht brinjt. Jesus es een Boom un dee well ons, jeft ons Läwen, soo daut wie uk kjennen soo väl Frucht aus daut brinjt. Soo, wie wellen von dän Boom vom Läwen äten, soo daut wie opphieren met bie dän Boom vom Rajcht un Orrajcht setten. Wan du noch eene Persoon best, waut aum Boom plekjt, emma von Rajcht un Orrajcht, woascht kjeenmol wieda komen. Soo lang aus ekj bie dän Boom setten deed, doa wia kjeene Persoon dolla confused aus ekj. Un dit saul ons doonen opmoakjen, wuarom wie soo väl Menschen haben, waut gaunz derchenaunda sent. Dee räden emma von Rajcht un Orrajcht. Haft Gott werkjlich jesajcht? Wia daut werkjlich soo schlemm? Es daut werkjlich soo, daut de Sinden aula vejäft sent? Sent Frues werkjlich frie jekoft? Kjennen Mana werkjlich frie denkjen? Emma, emma doa soo setten. Well bloos mol sajen: Jesus, du sajchst daut, un ekj jleew daut, ekj sie doot fa de Sind. Un ekj läw fa Christus. Un wan wie daut woaren kloa haben, zemorjes oppstonen aus eene läwendje Persoon aun Christus, dan woa wie Sieg opp von Sieg sennen. Nich Loss opp von Loss. Sieg opp von Sieg. Doa em gaunzen, von väaren bat hinjen, de Bibel es aun Sieg vesproaken. Oola Bunt, niea Bunt. Moses. Moses kjeem een Dach bat aum Rooden Mäa, aules wia too. De Herr säd: "Häw dien Stock opp." Daut Mäa jinkj op, dee hauden Sieg. Josef saut em deepsten Jefenkjnis, waut de loten soo doa aules verbie. Un de Dach kjeem, daut Gott jeef Farao een Droom. Un Josef kjeem rut. Daniel wort en de deepste Lions den jeschmäten. Un de Leews worden de Fritt tejeholt. Un dise dree Junges, dee worden em fieejen Owen jeschmäten. Un de Fia wia met an. Dee kjeemen rut onen sinjrich stinkjen. Un soo kjenn wie Jeschichten läsen, after Jeschicht, wua daut sajcht, daut wia to Enj, dee kjeemen siegreich rut. Un daut wia unja dän oolen Bunt. Israel, Jakob docht, hee wudd sien jinjsta Sän velieren, äwa dän kjrieech hee sien ieeschten trigj, Josef, de ieeschta von de Fru. Un dit wia de oola Bunt. Waut sajcht de Hebräa von dän nieen Bunt? Dee sajcht, wie haben bätre Vespräakjungen. It's a better covenant, sajcht hee. Wie haben bätre Vespräakjungen em nieen Bunt. Soo, wan de oola Bunt schauft fa de Menschen, woo väl mea schauft de niea Bunt fa ons vondoag? Wan wie noch emma jleewen, ekj kaun nich frie sennen, ekj sie jewält fa daut Läwen, dan mott ekj die vondoag sajen, nä, du best nich jewält fa een schlajchtet Läwen. Wan du em Bunt best met Jesus, dan best du eene Persoon, waut doa 100 Prozent kaun frie sennen. Een Bunt meent, waut doa dient es, es mient, un waut doa mient es, es dient. Famieljes, wua doa Eenichkjeit es, wua doa Deenen es, dee läwen soo. Väle von ons kjanen dit veleicht nich, oba oprajchte Famieljes kjanen daut soo. Wan wie en Grootmama äa Hus nenkomen, dan weet wie, waut dee äa es, es mient. Onse Kjinja bie Grootmama Loofwuam em Hus nenkomen, dee twiewlen nich, aus nich aules äa es. Dee nämen daut gaunze Hus met no Hus, wan dee bloos tausen kjennen. Dee komen aun met de Biet, spält de Grootmama, kaun ekj dit met no Hus nämen? Jo, du kaust. Na, dan boolt komen dee wada met een, wada. Onse Janaya säd vondoag, wan ekj sas Bieta wudd haben, dan wudd ekj noch emma jo sajen, sajcht see. Un wan wie doa en E-Shop gonen, dan sajcht dee, see junt doa waut, es doa waut, fält junt Zäda? Ekj weet nich, fält junt Wota? Ooda wan junt hungat, de Kjinja broden Eia, lot daut Klock 9 soo owes sennen, dee broden Eia, wan wie komen, wan dee bloos fa sikj loten een Ei broden. Un see sajen, Janaya haud eemol jlikj fief ooda sas jebrodne Eia uk ons Owent oppjeäten. Grootmama jebroden. Weetst du waut, dit es een Bunt. Grootmama sajcht, dit sent miene Kjinja. Dee Grootmama sitt onse un aul de aundre aun een Klus äare Kjinja, soo aus äare Kjinja. Daut, dit kaun ekj die nich aufsajen, dit sent je miene Kjinja, sajcht see. What about een himlischa Voda? With better covenants, better promises. Met een bätren Vespräakjen, een bätra Bunt aus daut. Jleew jie, dee sajcht, Mana jo un Frues nich? No. Dee haft nich Mana un Frues un Kjinja un Grootkjinja. Dee haft Kjinja. Dee haft Kjinja. Wie haben een Bunt, daut es een eewja Bunt. Un dee Vespräakjungen licht yes un amen. Yes un amen. Oba hee fruacht, jefst du dien Läwen han fa dän Bunt? Hee sajcht, ekj woa dän nich bräakjen. Oba woascht du dän bräakjen? Weetst du, woo wie dän bräakjen doonen? Met daut nich jleewen, daut de Vespräakjungen onse sent. Met sajen, daut woat doch nich soo sennen. Saul de Herr werkjlich soont jesajcht haben? Wie Wan wie opphieren met sajen, haft dee werkjlich soont jesajcht? Wan wie sajen, dee haft werkjlich soont jesajcht. Dee haft werkjlich soont jesajcht. Wie haben een Bunt met am. Wie haben eene Bloodline, daut es bloos eene, daut es eene Generation, daut es Jesus Christus. Hee sajcht, eene Generation von Säajen woat opp de dusendste Generation jesäajent woaren. Un wie, aus Jerajchte, em Bunt met Christus läwen, en dee eene Generation, waut bat opp de dusendste Generation woat jesäajent woaren. Soo, wan du no een Dokta kjemst un dee frajcht die, haft diene Mama ooda diene Grootmama Zocka, haft dee Kjräft, haft dee dit, haft dee Nerventrubbel, haft dee Blootdrucktrubbel, haft dee Rieting? No, no, aules nich. Dit, daut, no, aules nich. De Dokta woat froagen, waut, waut jeft et soo? Lot mie die vetalen von miene Generation. Lot mie die vetalen von miene Generation. Ekj hab bloos eene ver mie. Un daut es Jesus Christus sien heiljet Bloot, waut mie haft frie jekoft, waut mie haft loosjekoft, waut mie haft jeheelt, waut mie haft rikj jemoakt, waut mie haft vejäft, waut mie wauschen deit met sien Wuat. Amen. Un lot dän Dokta sikj doa uk bekjieren, daut hee uk bloos eene Generation haft. Oba dit es ons aula bekaunt, waut de Dokta ons frajcht. Mucht daut bekaunt woaren. Met dise eene Generation. Dit es de latste Generation. Dit es eene niee Generation. Dee haft een Bunt. Daut es een Bunt von Bloot. Un daut Bloot es heilich, daut es rein un daut haft ons vejäft, soo daut wie fa emma bestonen kjennen. Fa emma Sieg haben. Fa emma siegreich läwen kjennen. Nich mol een Dach von doa. Dit sajcht, es dit en daut Niee Tastament, daut wie sent von doa soo aus hee es. Wie läwen soo aus hee es. Nich een Dach woat sennen, von doa soo aus hee es. Soo, wan wie daut loten bekaunt woaren met ons, daut no matter waut de Welt sajcht, ekj hab eene Generation. Daut es Jesus Christus. Daut heilje Bloot. Un en daut Bloot sent Mana un Frues frie jekoft. Un en daut Bloot, woa wie Gott siene Kjoakj buen, met Mana un Frues, waut de Hoaten haben, sikj selfst opptojäwen un läwen fa Christus. Amen. Hey, oppstonen, wie bäden. Oh, Jesus, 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 Jesus. De Nomen Jesus, waut äwa aule Nomen steit. Jesus, dee Nomen steit äwa Mana, dee steit äwa Frues. Dee steit äwa Kjennichs un äwa Priesta. Dee steit äwa de Heilje un äwa Onheilje, Jerajchte un Onjerajchte. Äwa jieda een steit dee Nomen. Äwa Krankheit, äwa Sind, äwa veloten sennen, äwa Depression, äwa Hurarie, Pornography. Rein aulawäajen steit de Nomen Jesus äwa. Jesus, doawäajen lod wie en, daut dien Nomen, dien Nomen woat groot jeschräwen woaren äwa dise Heilje, waut hia toopkomen, un dee, waut buta dise Wenj sent. Wie bäden fa aule Heilje, waut buta dise Wenj un en dise Wenj sent. Un jieda, dee en janse Camper sent. Wie bäden, daut wie muchten to de volle Erkjantnis aun dän Sän Gottes bekomen. Soo daut wie woaren Jeweissheit haben to läwen en dise Welt, wua wie läwen, soo aus hee es. Jesus, wie danken die fa dän Nomen. Wie danken die, daut wie kjennen disen Nomen aunroopen. Daut wie weeten, en disen Nomen es Radunk, en disen Nomen es Heilunk, en disen Nomen es Vejäwunk, en disen Nomen deit daut Mäa sikj, en disen Nomen gonen de Fräten von de Leews too, en disen Nomen vebrent daut Fia kjeene Hoa, en disen Nomen kjrieen de Doodje, jo, de Läwendje äare Doodje trigj. En disen Nomen woaren de Menschen beschitzt un rutjerat. En disen Nomen woa wie frie jesat un faust jesat. Oh, Herr Jesus, wie lowen die fa dän Nomen, dän du drajchst. Dän Nomen äwa aule Nomes. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Woo sent wie daut wieet, dän Nomen Jesus met onse Wieed to sajen? Jesus. Saj Jesus. Wan wie bloos wisten, waut wie säden, wan wie Jesus sajen. Jesus sajen, daut es soo aus eene Bomb loosloten mank Diewels un daut vespat aun de Rand. Jesus, dankscheen fa Frieheit. Ekj bäd, daut jieda Persoon, waut doa noch jebungen es aun äa Denkjen, ooda kjarpalich aun Krankheit, ooda met beese Jeista bedrekjt woat, ekj saj, kjrie nu fire in Jesus' name. Fire. Receive fire. Refiner's fires. Launderer's soap. De wauschende Seep, sajcht Malachi. Wausch ons, Herr. Ekj bäd, daut du woascht en ons een Hoat schaufen, waut doa rein es. Un een Jeist, waut doa voll steit. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Heilja Jeist. Oh, beloved Holy Spirit. Beloved Holy Spirit, just come. Blow fresh wind. Fresh wind of Holy Spirit. Frescha Wint vom Heiljen Jeist. Peace äwa jiedrem een. Aule Sorjen un Bedrekjungen, diestre Wolkjen, waut see proowen to saten. Peace dee wajch, soo daut de Uagen wada woaren kjennen jlikj no dän Himmel kjikjen. Soo daut wie weeten, daut es oppjegonen von ons jlikj bat aum Troon, bat dän Voda. Kjikj no dän Troon, no dän Voda derch Jesus Christus. Du kaust nich, oba derch Jesus Christus. De Uagen, dee woat ons leewen. De Uagen, dee woat sajen: "My beloved. I am your beloved and you are mine," sajcht Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Du nanst ons de Jeleewde. Du nanst ons de Heilje. Du nanst ons de Jerajchte. Aules derch Jesus Christus. Jesus, dee traft de Ea un de Aunerkjanunk fa eewich un fa emma. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Häw diene Henj bloos opp. Low Jesus. Pries am. Aules waut Odem haft, pries däm Herrn. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, beloved Holy Spirit. Oh, wie loden Heilja Jeist en, daut dee woat komen, daut Wuat manifesting. Heilja Jeist es dee, waut daut Wuat manifesting deit. Openboaren un daut en Krauft brinjen un daut loten soo passieren, aus waut de Herr jerät haft. Wan wie Heilja Jeist nich en ons Läwen nenloten, dan kaun daut Wuat nich sikj openboaren, nich faustwartlen, dan kjemt de Fient un wipst daut wajch. Oba wan wie woaren Heilja Jeist daut Rajcht jäwen, daut Wuat enwartlen, daut ne Frucht brinjt, 30, 60, 100-faltich. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You're so wonderful and so precious. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lot Jesus die aunfoten, die siene Jäajenwoat weeten un spieren to loten. Thank you, Jesus. David säd: "Doa es nuscht waut bätret aus em Herrn sien Hus." Wäajen waut kunn dee daut sajen? Wiels doa wia de Jäajenwoat von dän Herrn. Wua es dee vondoag? En ons. En ons. Wie haben dän doa rut loten. Wie haben de Duwenklotjes loten omstaupen, soo daut dee kaun frie gonen. Soo Heilja Jeist kaun frie gonen. Ons Papa openboaren, dän Voda vom Himmel. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wan irjentwäm Heilunk fält, en Gott siene Jäajenwoat es Heilunk sea leicht to kjrieen. Nemm daut un dank am doafäa. Wan die väl von, wie haben von Pornografie jerät, wan du sajchst, mie es daut Läwen een Oolt en dise Bedrekjunk, en dise Sklowarie, dan well ekj die sajen, de Radunk es krakjt hia un krakjt nu. Daut sajcht nich, Radunk es fa morjen, daut es fa vondoag. Du feelst die veleicht jebungen, du feelst die soo, hia woa ekj kjeenmol rutkomen, oba ekj hab eene goode Norecht fa die. Jesus sien Bloot haft jeschält, toom dien Dinkj reinwauschen, diene Sinden vejäwen, soo daut du kaust frie sennen, loosjebungen, daut du kaust frie gonen un een frieet Denkjen haben, kloa sennen, a sober mind, in the mind of Christ. Ekj saj krakjt nu, jrods, aus doa irjentwäa well von Pornografie frie woaren, weetst du waut, doa kjennen uk Frues aun vesklooft sennen, nich bloos Mana. Wie räden leicht von de Mana. Oba doa sent lots Frues, un wan wie leicht bloos von de Mana räden, woaren de Frues sikj veleicht nich mol openboaren, wiels see sajen, woo lat daut, wan ekj daut woa toostonen. Weetst du waut? Daut krakjt dan woat lat. Oba de Freid, dee woat groot sennen. Hia en em Himmel. Lot die frie moaken. Un ekj bäd krakjt nu, Gott. Ekj kom met de authority von Jesus Christus. Un ekj saj, de Jeist von pornography, ekj jebied die, jieda Heiljen to veloten. Krakjt nu, at this moment, es daut Jeboot jejäft. Loosloten and go now in Jesus' name. Onreina Jeist, rut em Nomen von Jesus. Du best veboden em Nomen von Jesus. Wan du een Jeist hast von raping, väl mol es doa Dinja passieet, derch daut es Onheil nenjekomen. Wie sajen em Nomen von Jesus veloten, krakjt nu, at this moment, wua emma du hiding best, I command you up and out in the name of Jesus. Saj die loos met diene Wieed, repent. Numma eent es bekjanen, Sind bekjanen. Wua emma du die Däa hast opjemoakt fa die. Bekjanen un doo Buße un dan woascht du frie woaren. Wua emma du fa onreine Jeista, no, nä, beese Jeista sent, kom hia frie. Jieda beesa Jeist. Beesa Jeist von depression, daut es väl mea opp Frues. Ekj jebied die to veloten em Nomen von Jesus Christus. Out. Loosloten. De Heilje loosloten. Out. Out in Jesus' name. Up and out in Jesus' name. Out. Wan du feelst, irjentwaut fangt aun opptobobblen, komm noa väaren. Dee woat von die veloten em Nomen von Jesus. Come on. Soo daut de Heilje kaun frie gonen. De Heilje kaun frie gonen. Come on. Come on. Ut Ägipten em Nomen von Jesus Christus. Hallelujah. Come on. Wie jebieden Farao, let my people go in Jesus' name. Thank you, Jesus. Let my people go in Jesus' name. Thank you, Jesus. Jieda stronghold, wie jebieden dän dol to komen em Nomen von Jesus Christus. Hallelujah. Jieda heiljet Kjint Gottes woat frie jesat woaren em Nomen von Jesus Christus. Thank you, Jesus. Fire. Thank you, Jesus. Receive fire, fire in Jesus' name. Thank you, Jesus. I release fire in Jesus' name. Fire. Wua emma unclean spirits hiding down, I command you up and out in Jesus' name. Come on, come on. Rakatara la masaye hesere la ho. Thank you, Jesus, for freedom. Thank you, Jesus, for freedom. Thank you, Jesus, for anointing. Remember, holt en Denkj, daut Joch, daut brakjt entwee wäajens anointing. Wua anointing es, doa woaren Jochs entwee bräakjen. Rakatara la hama. Wie woaren em Jeist bäden, wie woaren dän Heiljen Jeist loten mol wild woaren, loskomen, soo daut hee nich mea en dise onsen Tempel faustjebungen es, soo daut hee woat frie gonen. Wie woaren seenen, woo Gott woat hia tus sikj woaren. Wie aul en ons wonen, wie haben soo väl mol Angst, dän wie rut loten, toom daut seenen loten, wäa en ons wont. Thank you, Jesus. Have been so, so good. Oh, thank you, Jesus. Come on, come on, Holy Spirit, Holy Spirit. Gaunz Läwen best du soo goot jewast. Yes, Lord. Gaunz Läwen best du tru jekomen, toom ons Läwen jäwen un daut veloten. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Roma yuka kaya masi kira la sotara la sai. Rusi taya masi kiya masarai. Rusa kaka kaya hasi. Fire in Jesus' name. Fire. I command every unclean spirit to come out right now, right at this moment. Fire in Jesus' name. At the count of three, you will leave. Come on. One, two, three, go now. Fire in Jesus' name. Come on. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 100%. Jieda unclean spirit. 100% in Jesus' name. I command you up and out. Today is the day of salvation. Out in Jesus' name. Thank you, Jesus. 100%. I release fire upon you. Fia opp die. Fia vom Heiljen Jeist. Krakjt nu, Gott. 100% Frieheit. 100%. Ekj saj, this is oil, resurrection power. Oppstonungskrauft. Dunamis power. Un dise Säulen, waut emma noch vestoaken es, woat rutgonen em Nomen von Jesus. Ekj prophesy 100% restoration in this mind and in this soul. 100% in Jesus' name. In Jesus' name. Fire, holy fire, burning fire. Burning fire up and out. Wua emma du hiding best, wua emma du torturing best, I command you up and out right at this moment. Eent, twee, dree, out. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 100%. Every last one in Jesus' name. Let go, let go, let go. Now. Thank Thank you, Jesus. Oh, peace be upon you. Peace be upon you. Peace in Jesus' name. Thank you, Jesus. Give God the glory. Fire, fire in Jesus' name. Bat opp de latste corner. Wua emma wua waut vestoaken es, ekj laj Fia aun, krakjt nu, jrods, and it's burning hotter, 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 hotter in Jesus' name. Every last one, I command you up and out in Jesus' name. Wäa emma de tormenting deit, en dise Saul un mind, du best veboden en daut Hus vom Harn. Dit es een Tempel, sie, dän Heiljen Jeist sien Tempel, un dee woat utjereinicht met de Pitsch von Jesus Christus. Krakjt nu, en Jesus sien Nomen, I release burning fire, un et woat never mea utgonen. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. No weapon, no weapon formed against you will prosper any longer. Ekj kom jäajen jieda weapon daut sikj jeformt haft jäajen die. Ekj saj krakjt nu, jrods, dolbräakjen, aufbräakjen un rut. Em Nomen von Jesus Christus. Ekj saj, dise Saul woat frie gonen. Dise Saul woat frie gonen. Ekj saj, hands off and back off right now with the authority of Christ. In Jesus' name. I release burning fire. Burning fire, waut doa aules derchbrennt. Von bowen bat unjen. Von bowen bat unjen. Be cleansed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Jieda unclean spirit, wua emma dee tormenting es, opp de Schuldren setten un lijen, un aun äare Saul, un aun äa mind. I rebuke you right now in the name of Jesus. I command you to loosen your grip and leave now in Jesus' name. Ekj woa bat dree talen un ekj saj, jieda generational curse, waut noch jebläwen es, jieda demon, waut sikj noch vestoaken haft, jieda Dinkj, waut die trigj helt, daut du nich kaust gonen un läwen un jesunt sennen, soo aus de Herr jesajcht haft. Ekj bräakj daut krakjt nu auf, krakjt at this moment. Ekj release daut fire un ekj saj, heeta un heeta un heeta un heeta, wua kjeen Diewel stonen kaun. Ekj saj, krakjt nu up and out in Jesus' name. I declare you 100% healed and free by the power of Jesus Christ. Jesus Christ of Nazareth. Oh, thank you, Jesus. Thank you for restoration. Ekj saj noch krakjt nu, dunamis power en dise Saul. Wua emma dise Saul vewundt es, von jebungen sennen, generational curses, wua emma du best. Ekj saj krakjt nu Heilunk. Heilunk. Oppstonungskrauft. Krakjt nu steit opp. Un ekj saj, jeheelt en Jesus sien Nomen. Jeheelt en Jesus sien Nomen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja, halleluja. Jesus, wie danken die fa jieda Saul, waut du vondoag hast frie jemoakt. Wie danken die, daut du een Gott best von Frieheit, nich von Bang. Daut du een Gott best, nich von Schaund, oba von Fräd. Wua emma doa Asch es, du moakst du daut ashes for beauty, mourning to dancing. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wie woaren Gott de Ea jäwen, wie woaren am huach häwen un lowen. Hallelujah! Thank you, Jesus! Oh, hallelujah. Hallelujah! God is absolutely good. Yes, yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Un noch daut latste Wuat es, wan du weetst, ekj sie eene Staup wada frie. Ekj hab mea jekjräajen. Dan motst du weeten, woo du die foodascht, daut es dit Wuat. Sto opp daut Wuat, waut Jesus jesajcht haft. Dee sajcht, du best frie. Dee sajcht, du best jeheelt. Wan dee kjemt aun de Däa rin, du weetst, woo du bowen steist. Auleen opp daut Wuat von Jesus Christus. Amen. Halleluja. Halleluja. Jesus es soo goot. Un ekj saj bloos, krakjt nu jrods. Weetst du, du best opp iernst beroopen fa dise Tiet. Jeff nich opp. Ekj weet bloos vondoag, mie feelt soms soo, mie woat waut bie jebuaren. Un daut wia bloos, daut Launt es vedorwen, wiels Menschen nich weeten, wäa Jesus es. Weetst du, un ekj deed ieescht bloos en Onacht hia to räden, daut ekj mie voll opp bloos bie. Ekj hab vondoag, un ekj wist mie nich Rot. Ekj wist selfst nich krakjt, wäa ekj wia. Daut wan ekj somewhat wia, daut wan waut Diestanis wull nokomen. Ekj sach Diestanis un Licht vondoag un soo lang nich aun. Un ekj sach bloos, woo Onjerajchtichkjeit wull Äwahaunt nämen. Un opp eemol hastich, ekj funk aun to roaren un aun to bäden, aun to bäden, dan wort ekj aun. Soo aus Moses enstunt fa sien Launt, soo kjenn wie enstonen fa ons. Un weet jie, aula bie ons kjrieech ekj soone Leew fa ons dietschet Volkj. Ekj hab velangt bloos jeroat un ekj saj, daut dietschet Volkj woat jerat woaren. Daut dietschet Volkj weet meist nich, woo dee sent. Oba weet jie waut? Dee sent, dee weeten nich, woo han. Väle von dee, dee weeten nich, wäajen dee nich jeprädicht es. Wie woaren doaropp prädjen. Wie woaren doaropp sajen, dee kjennen frie woaren. Un du un ekj woaren seenen, soo aus noch kjeenmol Menschen woaren frie woaren. Un nu soo aus fruach ekj bloos hia, daut es waut ekj han well. Wan ekj bäd, un nu bäd ekj bloos, dan sach ekj een Stiern. Un een Stiern, daut wia de Stiern, waut de Menschen brocht no Jesus. Weet jie, doa wia een Stiern, dee brocht dee no Jesus. Un daut Stiern, daut wia derch dän Dach, oba daut wia eene Spetz wia opp von dän Stiern. De aundre Stiern, dee wia rein gaunz to seenen, oba de Dach nich. Wuarom? Wiels dee wia toojedakjt, von woo Menschen noch nich wisten. Oba doa wia eene Spetz opp. Un dee säd de Herr, wan jie woaren enstonen, dan woat daut wieda oppgonen, daut de Menschen woaren daut Stiern seenen. Jie sent dee, waut kjennen dän Stiern Dach moaken. Wiels jie sent dee, wua ekj bennen wonen kaun. Jie sent dee, waut daut kjennen rutbrinjen. Weet jie waut, daut muak mie hia bloos mea denkjen, daut well ekj junt bloos metdeelen. Du un ekj woaren dän Stiern Dach moaken. Ooda du un ekj woaren dän wieda toodakjen. Jesus haft ons daut jejäft. Wie woaren goot utläwen. Fa am, wiels hee es goot. So, Amen. Thank you, Jesus. Halleluja. Wua ekj bloos aun denkjen doo, krakjt soo aus, wan ons Volkj weet daut nich, daut dee vesklowt sent. Väle sajen, von waut räd jie? Woo jleew jie, daut Christen motten beese Jeista utjedräwen? Woo jleew jie, daut wie jebungen sent? Krakjt daut säden Abraham siene Nokomen. Dee säden to Jesus, Jesus säd, jie motten frie woaren. Dan wieren dee doll, dan säden dee, wie sent noch kjeenmol vesklowt jewast, wie sent Abraham siene Kjinja. Soo, un opp aundre Städ deed Jesus ne Fru heelen, dan sajcht hee, sull ne Dochta von Abraham nich frie sennen, sajcht hee. Wäa es ne Dochta von Abraham? Wäa es een Sän von Abraham? Sullen de Dochta un de Säns von Abraham nich frie sennen? Amen. Dit es waut Jesus kjeem. Halleluja, halleluja. Shalom, shalom. Fa junt, dee en janse Kamera sent, wie spräakjen siegreichet Läwen un sieekjt dän Herrn, soo lang aus dee to finjen es. Amen. Krakjt soo wie hia bie. Amen. Halleluja, halleluja. Soo, wan dee online aufjemoakt es, dan jankat mie hia een poa Dinja to sajen. Sent wie auf online? Nich aules es fa aule. Dit es fa em Hus. Because hia haben dee Kjinja Tootrit em Hus. Nich aule Grootkjinja. No, ekj hab nich Kjinja un Grootkjinja. Bloos Kjinja. Es nich plätschet, oba ekj well dit hia sajen fa junt. Es et auf? Saj emma nich. Oba ekj kaun daut doawäajen sajen. Waut ekj well sajen, väle Mol, wan wie Jeläajenheit